i wakken ad tafeḍ iman-ik, meslay si tmusni yellan deg uqerru-k. Xlaṣ, nekkni ad nmeslay ayen i nesɛa, ayen i nessen, après, ma yella kra i d-neskan. Meslay s teqbaylit-ik, meslay s yiles-ik, am akken deg uxxam i teqqimeḍ akked watma-k, akked twacult-ik, ad tettmeslayeḍ ayen yellan deg uqerru-k. Am akken mačči si tektabin ad tettmeslayeḍ, meslay-d seg uqerru-k, ad twaliḍ acḥal yeshel. Xlaṣ, justement, nekki, justement, tellement nnumeɣ ttmeslayeɣ deg uqerru-w, deg uqerru-w i yeshel, wala ma ɣriɣ-d, parce que xaṭer nekki peut-être ma ɣriɣ-d, je prends du temps. Maɛlic ad kemmleɣ wagi kan. Si tmussni yellan deg walɣ-ik, les références, lmaṣadir, lmaraǧiɛ, anef-as i tikkelt nniḍen. Neɣ i win yebɣan. Ma yella win yeqreḥ lḥal, neɣ ur t-iɛǧib ara wayen akken i d-tenniḍ, ad d-yali, ad ak-d-nawi la référence, dinna ad nuɣal ɣer la référence. Ma yella tura ma tettmeslayeḍ akkagi, meslay si tmussni-k, zreɛ-d tamussni-k, anef i wayen nniḍen. Tanemmirt-inek a gma, tesɛiḍ lḥeqq, tanemmirt-inek a gma, tanemmirt. Donc, aytma, nekkni aql-aɣ nhedder, ad ɛawdeɣ kan akkagi, un petit résumé, fi ad d-yelḥeq tura kan, nhedder-d f liftiḍaḍ, neɣ f lfatq, argaz ay yaɣen taqcict tamecṭuḥt, fa yeftuquha. Acu lmeɛna-s lfatq-agi? Ad s-ildi 3 litru, neɣ ad s-ildi 2 litru. Donc, vu que nettat d tamecṭuḥt, netta ad tt-icerreg. D acu i d-nnan lɛulama n lislam f ccɣel-agi, neɣ? Est-ce que ad tili tkupin bnadem-agi, est-ce que ad t-nɣen, est-ce que ad t-neṭlen, est-ce que ad t-fusillin, est-ce que ad t-exécutin? Non. Lmuslimin, lɛulama lmuslimin, nniɣ-d acḥal d livre i d-nniɣ, nnan-d belli ccɣel-agi, neɣ, c'est tout à fait normal. Fkiɣ-d aṭas les références, nnan-d belli aṭas akkit, ma aṭas yesɛa ddiya. D acu d lmeɛna-s ddiya-agi, neɣ? Meɛna-s ad yefk ddiya i lehl-ines. Ddiya-agi, neɣ, qqimen-tt lɛulama-nsen, inik, qqimen-tt, neɣ yella lḥadit même f ddiyat rrajul, yesɛa 100 naqa. 100 naqa, neɣ ad yili 1000, inik mi d-yenna Ɛutman Lxamis, inik 1000, inik, nniḍen, c'est-à-dire tsita, neɣ 2000 izamaren. Tella la vidéo-nni sur YouTube akkagina, même tagi meɛrufet ɛla kulli ḥal. Tella ddiya belqima-ines s ddheb, s lfiḍa, s kullec. Yenna-d Ibn Qatada عن زيد بن ثابت في الرجل يعقر امرأة. Argaz ay yesɛuqren tameṭṭut. C'est-à-dire, xaṭer tameṭṭut-agi temmut, tettut ara belli 4 snin deg leɛmer-is, 5 snin, 6 snin. Tettut ara annect-agi, toujours, parce que sinon, dina tameṭṭut ur ttmajinit ara. Non, majinit kan bibic, bibic, ad txedmeḍ les couches. Donc, aytma, ini-k سئل زيد بن ثابت. Iseqsa-t Qatada عن رجل، عن زيد بن ثابت في رجل يعقر امرأة، قال. D acu i s-d-yenna Zayd ibn Thabit, aytma? Ini-as-d: إن أمسك أحدهما فالثلث، وإن لم يمسك فالدية. D acu lmeɛna-s lehdur-agi ifuḥen? Ad wen-ten-id-iniɣ, ẓriɣ belli ad wen-teṭṭer. Ini-as Zayd ibn Thabit, ini-as iseqsa-t Ibn Qatada, ini-as ma xedmeɣ-as tuzuft i teqcict tamecṭuḥt, cerrgeɣ-as leɛwanṣer-is. Ini-as d acu i yellan ɛalayya? Ini-as إن أمسكت إحداهما. Ini-as ma ur s-d-ɣlin ara ḥacakum iẓẓan, ur s-d-ɣlin ara ifcicen. Ma yeṭṭef yiwen deg-sen, ur s-d-ɣlin ara. Ini-as ma yeṭṭef, ur s-d-ɣlin ara, yeṭṭef, tettaṭṭaf ifcicen, ur s-d-tettiqiw ara. Ad ixelleṣ thuluth ddiya, parce que yettaqi kan yiwen. Ini-as وإن لم يمسكا, ma tettiqi, tetteddu tettiqi, yerra-tt axaṭer ɛaqir, yerra-tt handicapée, yerra-tt. Ini-as فله الدية كاملة. Yettusemma ma txedmeḍ-as annect-agi i teqcict-nni ṭṭufan tamecṭuḥt, ad txellṣeḍ ddiya i baba-s, u ad s-tt-terreḍ, ad s-tiniḍ attan yelli-k ihi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yerḥem waldik, kečč ad truḥeḍ ad d-tiniḍ yiwet nniḍen ad s-txedmeḍ la même chose. Igad-agi aytma d les livres lmuɛtamada, mačči d lehdur-nneɣ. Imi d acu igad-agi lehdur-agi aytma, ur ten-tsellem ara i lehdur-agi ifuḥanen anda nniḍen. Lehdur-agi ifuḥanen ad ten-tsellem ɛinda lkuffar, wa ɛudu billah. Atan wal ɣur-wen aytma, ad sɛeddiɣ awal win yebɣan ad d-ihder deg-wen. Atan wal ɣur-wen. Xtiret. Maɛlic, nekkini, quand même, sujet-agi d-tewwiḍ ass-agi, Amaziɣ, igerrez mliḥ, mliḥ. Parce que tenniḍ-d yiwen wawal, linna, asmi i nettruḥ ar lǧameɛ, nekkni am ulli, di leɛmer, di leɛmer i nesla i ccɣel am wagi. Mi ara k-inin لا حياء في الدين, ad teɣreḍ timsal-agi, ad tafeḍ belli kksen sser ɣef l'humanité. Mi ara tafeḍ argaz bu ččamar ad ihedder acu i d ddiya i tin mi ara tcerrgeḍ leɛwanṣer, d acu lɛar yecban wagi? A lukan aqbayli neɣ aɛrab neɣ n'importe qui ad iɣer ayen d-ittwaketben, d awezɣi ad iqqim di ddin am wagi. D lmuḥal! Ddin i iruḥen yefka-yak-d les détails, comment tu vas traiter un pédophile. Comment tu vas le traiter? Mačči bac ad t-tessekcmeḍ ɣer lḥebs, neɣ ad t-tjujiḍ, neɣ ad t-tenɣeḍ akken i d-tenniḍ zgelli a Maziɣ. Non, yefka-ak d acu n ddiya, d acu i ilaq ad ixelleṣ. Ma d agella yella lɛar icban wagi a Leqbayel, slet-as-d, u ma tqeblemt, atan ula i d-nini nekkni. Tanemmirt-ik a Maziɣ. Tanemmirt a Mayzin a gma, tanemmirt-inek. A Ferciḍ, efk-aɣ-d awal-ik ad nɛeddi ar Dda Kamal ad nuɣal ar ubrid. Tanemmirt. Ok, tanemmirt i Maziɣ, acu ur tettwaliɣ ara Maziɣ, apparemment c'est un fantôme. La tettwaliɣ ara dagi sur l'écran-inu, ana ḥaca nekkini. Azul a Maziɣ. Azul, azul. Maɛlic a Ferciḍ. Ok. Ad kemmleɣ kan ɣef wayen d-tewwiḍ akka deg winat, Lmuɣni Crḥ Muxtaṣer Lxirqi. جزء 11 صفحة، شحال هكا الصفحة؟ 276. يعني، فأما الصغيرة التي لا يطأ مثلها، يعني taqcict tamecṭuḥt ur nezmir ara i tuzuft. لا يطأ مثلها، يعني ur tezmir ara ad texdem tuzuft. Yani wigi heddren ɣef teqcict tamecṭuḥt التي لا يطأ مثلها. Muqel acu imeslayen i ssexdamen aytmaten, c'est incroyable. On dirait heddren ɣef tmeṭṭut n 20, 30, 40, c'est incroyable. Dagi heddren ɣef teqcict ur newwiḍ ara même pas 60 ar da, yettmettar ara 8 snin, 6 snin, 4 snin. Yeqqar لا توطئ مثلها. فظاهر كلام الخرقي تحريم قبلتها ومباشرتها لشهوة قبل استبرائها. Ak-yeqqar dagi, f wawal-agi d-yenna Lxirqi, ak-yeqqar yettwaḥerrem asuden-ines akked lmubacra, yeɛni ad tleɛbeḍ akka yid-s, ad d-temmeḍ lpénis-inek, ad s-txedmeḍ ayen i k-yehwan akka yid-s, لشهوة قبل استبرائها. Uqbel ma testebreɛeḍ, d acu lmeɛna-s uqbel ad testebreɛeḍ? Yettma d leḥram fell-ak ad s-txedmeḍ kullec, ad txedmeḍ akka yid-s lamam, ad tessudneḍ, ad txedmeḍ tout. Ḥaca ma تستبرئها، yeɛni ad tɛasseḍ ussan n tarda-ines. Ma yella tin yesɛan lḥiḍ, s 3 mois, ma yella tin ur nesɛi ara lḥiḍ, sudna s lechur. وهو ظاهر كلام أحمد في أكثر رواية عنه، قال: تستبرأ. Ma yella d Aḥmed, yeqqar تستبرأ وإن كانت في المهد. Yeqqar xas di dduḥ i tella تستبرأ. Yeɛni ad tɛasseḍ ussan, ad s-txedmeḍ lɛidda. وروي عنه أنه قال: إن كانت صغيرة بأي شيء تستبرأ إذا كانت رضيعة. Poser-as la question, nnan-as amek yeɛni taqcict i yellan di dduḥ, amek yeɛni s-txedmeḍ lɛidda-ines? وقال في رواية أخرى, nnan-d di riwaya tayeḍ, تستبرأ بحيضة إن كانت تحيض, yeqqar zeɛma d appliquer fell-as lḥayḍa-agi ma yella tin yesɛan lḥiḍ, وإلا بثلاثة أشهر إن كانت ممن توطأ وتحبل. Ma yella, وإلا بثلاثة أشهر إن كانت ممن توطأ وتحبل. Yeqqar ma yella tin i izemren i tuzuft, akked tezmer ad d-tarew, ad appliquer fell-as 3 cchur. فظاهر هذا أنه لا يجب استبراؤها. Yeqqar ma acu, ma yella d tagi yellan daxel n dduḥ, ur tezmireḍ ara ad s-txedmeḍ الاستبراء parce que meẓẓiyet. ولا تحرم مباشرتها. Yeqqar ولا تحرم مباشرتها. Yeɛni tagi yellan di dduḥ, ulac ugur ma la tessudneḍ-tt, ma tḥukkeḍ-tt, ma teṭṭfeḍ-tt-id, ulac ugur deg-s. وهذا اختيار ابن أبي موسى وقول مالك وهو الصحيح، لأن سبب الإباحة متحقق. Ak-yeqqar imeslayen-agi di lmadhab lmaliki, akked bedren-d Abi Musa-agi, ilak وهو الصحيح لأن سبب الإباحة متحقق. Ak-yeqqar axaṭer d tameṭṭut-ik, tzemreḍ ad testemtɛeḍ yis akken i k-yehwa, ad tṭebqeḍ lqaɛida lfiqhiyya, mi qqaren لا ضرر ولا ضرار. Lḥadit-agi neɣ lqaɛida lfiqhiyya-agi, c'est la plus dangereuse i yellan, ḥadit i yellan daxel, neɣ lfiqh i yellan daxel n tcerɛit-agi n yiẓẓan. Ma kini لا ضرر ولا ضرار, l'essentiel ur teṭṭuruḍ ara, ur teṭṭuruḍ ara amdan-nni. Ma yella ur teṭṭuruḍ ara amdan-nni, ad d-tafeḍ taqcict tamecṭuḥt, akken d-nnan di lfatawi, tzemreḍ ad testemtɛeḍ yis, ama s lmulamasa, ama s tteqbil, ama s ttefqid, ulac akk ugur deg-s. L'essentiel ur tt-teṭṭuruḍ ara. Tfehmeḍ-iyi-d? Ẓer acu ad nkemmel, Maziɣ, sɛeddi awal après ad nkemmel ciṭuḥ. Tanemmirt-ik a Ferciḍ, tanemmirt-ik. Bɣiɣ kan ad d-rnuɣ awal f wayen i d-tenniḍ akkagina a Ferciḍ. Ini-k, parce que voilà, ad teẓreḍ itɛedduɛen f acu heddren. C'est la plus danger religion i yellan sur terre, aytma. Heddren f la pédo s les textes, s les textes sacrés. Yenna-d deg livre, deg yiwen n livre nniḍen, udreɣ-t-id déjà, ini-k الوطء, ini-k, bon, ini-k amatul teddiya, ini-k إن كانت تستمسك البول. Ini-k ma tezmer ad teṭṭef les urines n dagla-s, ifcicen ur s-d-ɣellin ara, ur tetteddu ad tettiqi. Isma, c'est-à-dire, aytma heddren f aɣyul, mačči f bnadem, même pas. Aɣyul, iwten taqcict, ad tuɣal tetteddu tettiqi après, ini-k فعليه ثلث الدية والمهر. Llan igad nniḍen, ini-k فله الدية فقط ولا عليه المهر. Ittusma, aytma heddren, d-itɛetuɛen, ini-k comme quoi, ma txedmeḍ ldiga-agi, neɣ taqcict tamecṭuḥt, ur s-tettakeḍ ara lmehṛ-ines, ur s-tefkeḍ ثلث الدية kan. Ḥatta anna, llan igad i d-yennan ulac même pas ddiya, ulac. Parce que xaṭer ma k-id-ini-k d tameṭṭut-ik. Ka Ibn Yusef-agi akka i d-yenna, wa Aḥmed Abu Ḥanifa d ayen nniḍen i d-yenna. Sɛiɣ dans ssiyaq nafsu, ini-k, deg livre nniḍen aytma, yenna-d belli واتفقوا على أن من وطئ زوجته وليس مثلها يوطأ، فأفضاها أن عليه الدية كاملة، فإن كان مثلها يوطأ فأفضاها، فقال أبو حنيفة وأحمد لا ضمان عليه. وقال الشافعي عليه الدية، وقال مالك في روايتين، في إحداهما فيها حكومة وهي أشهرهما، والأخرى دية. Lḥukuma-agi n aytma d awal i yellan d awal fiqhi, c'est-à-dire ad ddmeḍ matalan ǧariya, ad s-txedmeḍ ḍḍarar-agi, ad d-tawiḍ yiwet ǧariya ṣaɣira, فتفتقها. Mbeɛd akid tewwiḍ-tt-id ar bab-is, ففتقتها. Mbeɛd akid, supposons teswa 100000. Après akid, ass-nni ad tt-tfetqeḍ teswa 70000. Donc, 30000-nni mu qqaren lḥukuma. Ad txellṣeḍ 30000 i bab-is, akken i d-tasma ad tizen 70000, ad ijmeɛ 100000-is ɣur-s. Akken ur ixeṣṣer ara. Annect-agi akk aytma, d les textes sacrés i d-iheddren akk annect-agi. Ini فإن كذلك وطئها إن كانت تستمسك البول فعليه كمال الدية لإفساد العضو الذي كان يمسك البول. Ini-k lɛuḍw-nni i yettaṭṭafen akken les urines, ini-k tcerrgeḍ-as, tcelxeḍ-as, tenɣiḍ-as, ini-k فعليه الدية, ilaq ad s-tefkeḍ ddiya, wa tt-terreḍ i bab-is. Tagi d حقيقة الوطء عند المسلمين aytma. وهكذا قال أبو حنيفة وأبو يوسف رحمهم الله، وقول محمد رحمه الله تعالى. إلى آخر الآية. Kamal a gma, ad k-nesɛeddi awal aṭas ay teqqimeḍ. Ad nuɣal ar ugawa. Ah, wa normal, yesma kan. Suref-iyi a Kamal. Suref-iyi, qqaren ur d-sellen ara, vérifier-aɣ-d kan les commentaires ma tsellewt-d, deg leɛnaya-twen. Sellmeɣ-d aytma, xedmet-aɣ-d 5 sur 5, neɣ 3, neɣ 2. Sellmeɣ-d aytma, deg les commentaires. Atan sellem, apparemment ma yezina. Très bien. Tanemmirt aytma. Tanemmirt-nwen. Acu ad d-iniɣ, ma d les textes, ur ssineɣ ara akka am kunwi, zemreɣ kan ad d-iniɣ, ma selleɣ akkagi, ahder-d gma-tneɣ Mazin, yenna-yak belli ma ak-inin la leḥya fi ddin, belli isem-is, c'est vrai, ulac leḥya. Nekkini, sincèrement, la leḥya fi ddin-agi-ni, je suis pas choqué. Mais je suis choqué par contre, justement, wakken amek ara s-nsemmi. C'est des criminels. Ula ḥedd acu yellan de la différence, luk d taɛellamt-nni taberkat, widak neqqen, wagad-agi neqqen arrac imecṭaḥ, c'est tout, kif kif-nsen. Mačči kan d leḥya-nni, ma tenniḍ-d awal-agi, ay d ugur ameqqran. Ugur ameqqran, ma tafeḍ taqcict tamecṭuḥt, ad teqqareḍ ulac l'âge, ama 5 snin, ama 7 snin, neɣ 8 snin, ad d-tafeḍ aɣyul akkagi n 50 n sna, ad s-yexdem annect-agi teqcict tamecṭuḥt. Amek, acu n yisem ad s-semmiɣ? D aqettal. Yedipasi même le pédo-agi fag nhedder. D aqettal, tout simplement. I wagi s ufus n Rebbi d nnbi. Et donc, acu n la religion yellan dagi di leɛnaya-k, anda yella wawal n Rebbi dagini, anda tella la divinité deg wannect-agi? Ulac zemreɣ ad d-iniɣ, c'est choquant, ma tesleḍ i yimeslayen am wagi dagini, c'est vraiment choquant. Tanemmirt-ik a Dda Kamal, parce que xaṭer inselmen ur ẓrin ara akk lehdur-agi a Dda Kamal, tout simplement, ils ignorent aṭas, même d inselmen, tafeḍ 65 sna-agi, netta d taẓallit, mais ad tafeḍ ur yessin ara akk lecɣal-agi, même si ad tafeḍ mudiyen, cucamar, ad tafeḍ akka, akka, ad s-d-hedreḍ lecɣal-agi, aɛudu billah, akini, keččini d lkafir, keččini. Mais grâce à vous, aql-aɣ ass-agi txeddem la mise à nu, ma t-id-nini akka s tṛumit, la mise à nu, ad tekkseḍ ɛeryan, i tneslemt-agi akken i t-yeqqar ugawa, et ben c'est ça. Ad tekkseḍ ass-agi-nni ɛeryan, ad s-teǧǧeḍ mbeɛd ɣer iceṭṭiḍen. Aqbayli ad iruḥ ad isel, ad iwali d acu yellan di tneslemt-is. Suref-iyi, donc, tanemmirt. Ad yeqqim a Dda Kamal. Oui. Ad yeqqim tout simplement, ttɣaman bouche bée, ttɛewwiqen d acu ad d-inin. Parce que xaṭer les textes-agi-na ur zmireḍ ara a Dda Kamal neɣ aytma, ur zmireḍ ara. Les textes-agi ad ten-id-tiniḍ i bnadem, wa sen-ismuzget, wa ad ifreḥ, akin ad d-ikcem ar ddin. Ur zmireḍ ara. Ikcem-d wihin ar ddin, ikcem-d wagi ar ddin. Awit, fket-iyi-tt-id 5 dqayeq, ad yessin ad teẓreḍ ma ad ikcem ar ddin, ad iffeɣ. Ddin-agi-na xedmen-d la vitrine, c'est une vitrine kan akkagi-na, طاعة الوالدين, الصدقات, القول الكريم, ur sexṣar ara, d lpuritur deffir la vitrine i yellan. D lfuḥa, lkarita, illa ddreɛ, illa lqatl, illa ddabḥ i yellan deffir-nni, illa ssabi, illa قطع الأطراف, illa قتل المرتد. D wagi i d ddin-nwen. Kunwi ẓra belli tugim, mi bla Rebbi ar teṭṭfem d ddreɛ, ad teṭṭfem, d wagi i d ddin-nwen. Reqqeɛ ɛla gradek, mi d wagi i d ddin. Ifuḥ, ittfuḥu mebɛid. D wagi i d ddin. J'ouvre la parenthèse kan, am Ayzin Aferciḍ, Anti-hypocrite, xedmeɣ di tlata, plein pouvoir, ur ẓriɣ ara, peut-être vous laissez tout à l'heure. Agawa, gma-tneɣ Agawa, aṭas ayagi, ulac ṣṣut-ik. Tfeḍḍel. Nekk bɣiɣ ad d-iniɣ, voilà, Iqbayliyen, ma tsellem i yiwen am docteur Saɛid Bouizri yettmeslay, ad awen-d-yini, ad d-yebder awal-agi n lɛulama, akken teẓram ssexdamen, ad ak-yini akken i d-nnan lɛulama. Hnan lɛulama-nni s wacu yettmeslay Saɛid Bouizri, mi ara yettkellix s wawal-agi akken i d-nnan lɛulama, atan Maziɣ ad awen-d-iqqar d acu ay uran lɛulama-agi, d acu yellan deg uqerray-nsen, axaṭer d ayen yellan deg uqerray-nsen ay yura ufus-nsen. D tiktiwin n wallaɣ-nsen i yura ufus-nsen. Ass-agi, lɛulama-agi-nsen s wacu i ttzuxxun, ma ad ten-tesɛeddiḍ deg uɣerbal, ad teẓreḍ neɣ ad teɣreḍ acu ay yura ufus-nsen, ad ten-tafeḍ kan d imehbal, ad ten-tafeḍ kan bbehban, drewcen. D acu ay drewcen? Drewcen lfaraǧ. Lfaraǧ, ula d lfaraǧ n teqrurt tamecṭuḥt. Glan s teqrurt di dduḥ. Anida yella Rebbi dagi? Anida-t Rebbi iɛemden akk i wayagi? Spinoza, asmi yella d aqrur d amecṭuḥ, akka i yenna, akka i d asen-yenna i wigad-nni i yebɣan ad sseɣren ddin, ad sseɣren tugdayt, ad sseɣren awal Rebbi, yenna-yasen, Rebbi-agi f ad tettmeslayem, igerrez, yelha, d abaḥan, d acebḥan. I ddunit-agi n yiẓẓan, deg wayagi nettidir, wi tt-id-yefkan? Ma yella d wagi icebḥen, igerrzen, yebbaḥen. Axaṭer ma yella ad tettmeslayem fell-as, yecbeḥ, igerrez, yebbaḥ, limer d lebɣi ula d ddunit-agi ad tecbeḥ, ad tgerrez, ad tebbaḥ. Acu? Yenna-yasen, wagi asmi yesɛa 10 iseggasen, Mbarek Spinoza, yenna-yasen, Rebbi-agi f ad tettmeslayem, ad teqqarem yecbeḥ, igerrez, ṣfan lecɣal-is, gerrzen lecɣal-is, ma yella d ddunit-agi, ddunit-agi d qaqaḥ. Yenna-yasen, mlet-iyi ma d wagi f ad tettmeslayem. Atan wawal ɣer-wen, ɣur-k a Maziɣ. Tanemmirt-inek, a gma, tanemmirt-inek, d awal igerrzen, d awal s wazal-is. D acu kan ass-agi-na, cwi kan yeḥya Rebbi, neḥḍer lmuslimin, yettqerriḥ-iten lḥal asmi sen-theddreḍ f Allah d Rrasul, ttsetḥin s ddin-nsen. Neḥḍer, yesḥeḍer-aɣ quelque chose, yesḥeḍer-aɣ Rebbi, neɣ yesḥeḍer-aɣ Vishnu, neɣ yesḥeḍer-aɣ Ahura Mazda Lɛaḍim subḥanahu wa taɛala. Neḥḍer ass-agi-na, ddin i d-qqaren akken min ɛindillah, ddin lkamil, ddin akk icebḥen akken, ddin n lḥerma, ddin n nnif. Ass-agi-na necfa-d, neḥḍer-d, ad s-d-tiniḍ i yiwen lḥadit, ad k-yini, la, rju, ur d-hedder ɣef lḥadit. I keččini, est-ce que nitaǧu ɛecwa'i, i keččini, neɣ nitaǧu ḍebṭin daqiq, ay d-ikumaṣi ad k-ikcem deg lfalsafa, d lfalsafa. Acimi? Xaṭer yessetḥa s les textes-ines. Xaṭer yeẓra belli les textes-nni yiwen ur ten-iqebbel. Ad iruḥ ad ak-ilɛeb deg lmatch n lfalsafa, ad k-yawi ɣer lstad n lxalq, ad k-yawi ɣer lstad n lxalq l-awwel, ad k-yawi ɣer lstad n yal zi lstad ad k-id-isɛeddi, mi ad t-id-tawiḍ kan ɣer lstad n Rebbi, lstad n Rrasul, hada k-yini xaṭi. Rrasul xaṭi. Xaṭer acimi? Axaṭer yessetḥa. Xaṭer lukan ad Maziɣ, acu yessewhamen deg-sen, ahan d ayen nwala, d ayen neẓra ar taggara-agi, d nitni, a ziɣ tura snulfan-d netta akka i d-izwiren ɣef lmerǧaɛiyya laxlaqiyya-inek, ansi i tt-id-tewwiḍ. Yaw ad nezwir seg wagi, الذي بعث لكي يتمم مكارم الأخلاق. Syinna, meɛdureḍ ahat ay d-testeqsiḍ, ay d-yenna ansi, ihi ansi tetturebbaḍ akkagi, neɣ ansi tfehmeḍ ddunit akkagi? Iya ad nezwir s الذي بعث لكي يتمم مكارم الأخلاق, ad nwali keččini, ansi d-tewwiḍ lmerǧaɛiyya laxlaqiyya-inek? D abaxix, d abaxix, bac plus 5. Ittusma Agawa netta yeǧǧa-d, yewwi-d lmerǧaɛiyya laxlaqiyya-ines d zzwaǧ ṣṣaɣir-agi, parce que xaṭer netta ما قال الله والرسول d lɛali-t. D acu, ayen ur d-yenni Allah d Rrasul diri-t. Ẓret ayetma. Ad ddmeḍ lxinzir, ad ddmeḍ lxinzir-agi d-nnan akka, حرم عليكم لحم الخنزير, yemzel dans des conditions, neɣ deg l'hygiène tameqqrant, deg les normes, surtout deg tmura-agi irebḥen akka, deg tmura-agi n leǧnas, yemzel dans les normes internationales, normes ISO certifiées, il y a aucun problème. Ad k-yini, attends, xaṭi, d leḥram, parce que yenna-d Allah عز وجل d leḥram. Et pourtant, ur itečč ara lǧifa, ur itečč, seččayen-t nutni, ttɛeggicen-t, à un moment donné, ilḥeq-d, i lmakla, sxedmen-t i lmakla, salina, xlaṣ, ini-k wagi xaṭi, d leḥram. Mais aytma, la logique islamique, mais ḍḍabeɛ, tessnem le hyena, i s-qqaren s l'anglais, le hyène en français, le hyène, aytma, d leḥlal. Itečč lǧifa, itečč lfuḥa, itečč ayen, tout ce qui bouge, itečč-it. Eh ben, winna d leḥlal. Wet tura kečč, wet ad tekker. D tagi la logique islamique, aytma. D tagi la logique islamique. Ifis, tanemmirt-inek a Dda Kamal. Ifis, dagi d leḥlal ifis. Et pourtant yesɛa tuɣmas-nni akka, mais d leḥlal. Acimi? C'est la logique islamique. D annect-agi i yellan. Axaṭer netta yesɛa lmerǧiɛiya laxlaqiya-nni, akka i d-yenna gma-tneɣ Agawa, as Allah d Rrasul. Asmi ad d-tiniḍ Allah d Rrasul, meɛna-s ayen i d-yenna akk Allah d Rrasul akk d leḥlal, d leḥlal. Ayen i d-yenna d leḥram, d leḥram. D leḥlal ad taɣeḍ yelli-s ɛemmi-k. D leḥlal ad taɣeḍ tameṭṭut, amek i s-qqaren, tameṭṭut n lefrunjan d agla-k. Ma tesɛiḍ mmi-k bittabanni ad taɣeḍ yelli-s, ixdem-itt Rrasul. Tiziri, lmayk-inem, s'il vous plaît. Donc, ha-t-a aytma, ddin-nsen, en grosso modo, amek i yettwaxdam. D wagi i d ddin-ines. Lfuruɛ d luṣul, exact, gma-tneɣ Tifinaɣ, netta i k-d-yenna nehder f luṣul, ur nehder f lfuruɛ. Ad s-tiniḍ, ya nehder f Allah d Rrasul-ik, a ddin n Ṛebb. Iyya, hder-iyi-d f igad-agi-nneɣ. Xaṭi, kini lxaliq lawwal, lmebɛut lawwal, d acu d Ṛebbi tettamneḍ? Amek-it? D acu-tent ṣṣifat-ines? Nnubuwa lɛamma, après d-berhen nnubuwa lxaṣṣa, berhen-d Rrasul, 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 Rrasul-inek, berhen-d amek i yeṭṭes, yekkes ɛeryan, yekcem ar wusu n teqcict n 9 snin, netta 54 sna. Berhen-iyi-t-id kan, wagi, tefhem-iyi-d amek ay yekcem ar lmux-ik keččini, tekcem-iyi-t-id nekkini. Sberhen-iyi-d nekkini amek i yevyuli Safiya deg ubrid, yekta-yas i lwaldin-is, yekta-yas sur place, après lmuraqiɛin xedmen-d laḥadit, nnan-ak ṭaharat. Aytma, ass-nni i yettekka i Safiya, ulac lḥadit, ulac lqanun n ṭṭuhr-nni, ad tt-iraju ccher ad d-asen les règles. Dagi, ad wen-t-id-awiɣ ɛla kulli ḥal exclusivité, ilaq ad t-id-iniɣ awal-agi, ama ad s-d-afen ttawil, mi ad t-id-iniɣ. Ulac lqanun imaren i yeksana sabiɛa. Lqanun i sen-d-yenna, la tuṭa sabiɛa ḥatta taḥiḍ, ini-asen-t-id deg ɣazwat Awṭas. Deg ɣazwat Awṭas teḍra ssana thamina lil hijra. Teḍra la huitième année, deg le 10e mois. Deg la huitième année i teḍra, imaren i sen-d-ifka lqanun. Mi ass-nni i yettekka i Safiya, ulac. Awi-d akka nezlu ddin ar Ṛebbi n baba-m, ad nernu gma-m, ad nernu argaz-im, ad nernu, ad iruḥ awi-d akka acermim-nni, d lɛali-t winna, winna yecbeḥ. Wamag baba-m amgerḍ-is diri-t. C'est pas possible akk Rrasul akk. Rrasul, c'est pas possible. C'est un malade qui n'existe pas sur terre. Ass-agi tabaɛen inselmen ttjustifiyen rqeɛ. Netta Rrasul yexdem cwiṭ kan. Kemmlen akk lmuraqiɛin après, kemmlen lɛulama, kemmlen lmuɣni-agi-na, kemmlen akk lfuqaha, xedmen akk ddin après, qeɛden akkit, lɛaqida, laḥadit ṣṣaḥiḥa, ɛulum ttefsir, ɛulum lḥadit, uṣul lfiqh, lɛaqida, ɛulum lḥadit, ainsi de suite, ainsi de suite, rran-tt akk d ddin, d acu lmeɛna-s taẓallit, d acu lmeɛna-s lma, d acu lmeɛna-s anwaɛ. Abu Bakr d Ɛumar ur ssinen d acu lmeɛna-s anwaɛ lma, ur ssinen d acu lmeɛna-s, ur ssinen akk d acu lmeɛna-s nitaǧ ɛecwaiya, ur ssinen walu akk, ur ssinen rien du tout. C'est des bédouins n zik-nni, salina. Ɛica, ass-nni, Ɛica, livre n tefka tikkelt iɛeddan, ulac-it dagi ɣur-i, tenna-yawen-d belli tameṭṭut asmi ad tili enceinte tesɛu les règles. Ummukum Ɛica i d-yennan annect-agi. D ummukum. Tenna-k tesɛu les règles pendant 4 mois, nek tumma tataḥawal, nek les règles-nni ila ḥalib. D les règles n tmeṭṭut i yettuɣalen d ayefki i lṭufan, li'annahu yeḥwaǧ-it. Igad-agi-na, jamais d la thedrem f lǧehl lmuqaddas i tjehlem. Kenwi i ijehlen. Kenwi i ijehlen ay inselmen, ass-agi-na tettarram-aɣ-d nekkni i ijehlen. Nekkni tout simplement nettamen s tmesxirat-agi-nwen, d aya. D ayagi kan. Asmi ad ddmeɣ nekkini, ad ɣreɣ lkawarit-agi-na, nekkini, j'ai envie de vomir. J'ai envie de vomir. Mais kenwi, non. Cqerwaɣ-ken, ddmet les références-agi d-qqareɣ akka, awit-ten i lmacayix-nwen. Ma irépondi-yak-id, uɣal-d ɣur-i. Parce que xaṭer nekki d nekkini, ẓriɣ-d lmacayix kibar, ur d-ẓriɣ ara lmacayix n lǧameɛ. Ruḥeɣ ɣer lɛulama deg Lezzayer, ruḥeɣ ɣer Ɛebdelɣani Ɛwisat, ruḥeɣ ɣer Ccix Farkus, ruḥeɣ steqsayeɣ, sseḥcamen-iyi-d. Sseḥcamen-iyi-d, nnan-ak شكون نتا؟ Nnan-ak ur tesɛiḍ ara le droit de poser les questions-agi-na. شكون نتا؟ Ini-k yusa-d yiwen, rran-as ben Malik yesteqsa-t, ini-as, akka, akka, irépond-as-d Anas ben Malik, d acu akka k-inefɛen? Lukan ad k-d-répondiɣ i la question-agi-inek, d acu akka k-tenfeɛ في آخرتك? Ini-as winna, لا تنفعني, ini-as bɣiɣ ad ẓreɣ. فلذا, ini-as, لا أجيبك. Ad ṭṭfen-tt akk lɛulama après dagi. Ad s-tiniḍ amek i nekk ḥṣa fiyya deg ubrid, ad k-inin mačči ccɣel-ik. D ṛṛasul ad k-inin. Ha, ad d-tiniḍ acimi. Ad k-inin laya, yenna-d Ṛebbi سبحانه وتعالى: أشياء خفيت عليكم. Ini-k ilaq ad testeqsiḍ, فلا تسألوا عنها. Ad k-d-ixdem Ṛebbi, Ṛebbi n yigenwan d leqwaɛi, خالق المجرات d les galaxies, ad k-d-yini ḥader ad d-testeqsiḍ f lḥaǧa, ah? Nekki, ad sen-iniɣ d ccix aytma, sɣaraɣ deg l'université, nniɣ-asen, je vous défie akk les questions, akk deg le domaine-agi, akk, ad tent-id-répondiɣ. Ad tent-id-répondiɣ, ad tent-id-répondiɣ. Axaṭer nniɣ-as ttekleɣ mliḥ f yiman-iw. Awi-d kan, ara ḥellel. S'il vous plaît, posez-t-id les questions, s'il vous plaît. Mais Allah عز وجل, ini-as ur yettpozi ara les questions. Ẓriɣ belli mačči d Allah ɛla kulli ḥal, d Muḥemmed kan i ixeddmen au nom de Dieu. Netta, Dieu-agi la ɛalaqa yid-s akk. Allah-agi d'ailleurs, baba-s aytma n Muḥemmed, isem-is Ɛebdellah. Donc Allah-agi, il existe bien avant. D acu kan, akken i wen-d-nniɣ, ilseq-as kan, ma akken kra wen-d-nniɣ, wen-d-qqareɣ, yenna-yi-d Ugawa, yenna-yi-d Ugawa, yenna-yi-d Ugawa, ad tregmem Agawa. Agawa yexḍa, ur d-yenni rien du tout. Muḥemmed tura yeqqar kan yenna-d Allah, Allah-agi ur existe, ulac-it akk Allah-agi. D isem, d abeḥri, am akken ay d-yenna, yenna-yi-d ubeḥri, yenna-yi-d wihin, ulac-it, win i s-d-yeqqaren akken. Ulac-it, ça n'existe pas. Ça n'existe pas. D acu i nselmen ass-agi-na deg Lezzayer? Ad tafeḍ ddin partout, ad tafeḍ sɣarayen deg les écoles, sɣarayen deg leǧwameɛ, sɣarayen deg, ad tecḍeḍ ad k-nɣen, ad k-wten, ad k-zlun, ad k-kecmen lḥebs, ǧahennam atan deg lḥebs, ad d-thedreḍ ad k-awin lḥebs, ad k-ttceggiɛen des menaces ar portable, ad ttnadin aniwa keččini. Et c'est vraiment à ce point, à ce point i tettagadem s ddin n Ṛebbi twen-agi, à ce point hac ddin-nwen, à ce point. Ccɣel la mafia italienne, ini-k من بدل دينه فاقتلوه. Tura nekkni mi ara nettmeslay ɣef tmacahut-agi n Ṣafiya, imi nettmeslay akken i d aɣ-yehwa, neqqar d acu yellan ur netteffer ara, nettader-itt-id. Acu, amek ara yemmeslay yiwen am Saɛid Buyziri ɣef tmacahut n Ṣafiya? Axaṭer ma yella Saɛid Buyziri ad iruḥ ad yemmeslay yid-neɣ, nekkni d acu ara yilin fell-aneɣ ad t-nexdem? Ad as-d-nini s kra yellan. Ad as-d-nefk, i wakken ad yemmeslay, ad t-id-nesmekti belli Ṣafiya-agi tella tesɛa 16 neɣ 17 iseggasen kan, tella d tislit, imir-nni kan i tedda d tislit, ur iwwiḍ ara useggas seg i tedda d tislit, ur yekkaw ara lḥenni i tewwi deg waccaren-is. Ma yella d Muḥemmed, Muḥemmed yewweḍ 60 iseggasen. Yerna baba-s yenɣa-t ɣer tazwara di Banu Qurayḍa, dinna i t-yeṭṭef, dinna i yettwaṭṭef, dinna i t-id-tufa tegnit. Dɣa teẓẓel-d lmut afus-is tewwi-t, akken tewwi li Banu Qurayḍa tegla yis. Enfin, d Muḥemmed i ten-yenɣan. Syin akkin yexdem l'expédition ar Xayber, yewwi-d sina yelli-s. Yelli-s tella d tilemẓit, tella tesɛa 16 iseggasen, yenɣa-yas argaz-is, yenɣa-yas tawacult-is, yenɣa at taddart-is, yerna seg i tt-id-yewwi d taklit, tuɣal d taklit, tuɣal d taklit. D acu i yexdem? Mlet-iyi ay atmaten, a wigad ad d-isellen, ay Iqbayliyen akked Teqbayliyin, amek ara yexdem Saɛid Buyziri, ma ad as-d-nger asteqsi, ad as-d-nini a Saɛid Buyziri, ayagi akkelli i nesɛa, neẓra-t yettwabder-d ɣef teqcict-agi, ad nefhem kan belli a Saɛid Buyziri, Muḥemmed, il s'est tapé une dépressionnée. Muḥemmed yeqqa taderwict, axaṭer taqcict n 16 iseggasen neɣ n 17 iseggasen, umi ara d-yeḍru wayagi, ad tebbehbi, ad tedderwec, tenɣiḍ-as baba-s. Urad yeḥli lǧerḥ n baba-s, terniḍ tenɣiḍ-as argaz-is, tenɣiḍ-as atmaten-is, tenɣiḍ-as tawacult-is, tenɣiḍ-as taddart-is, yerna ass-nni, di tegnit-nni, i iḥettem fell-as, icerreq-as iḍarren-is. Mlet-iyi taqcict umi ad d-yeḍru wayagi, yerna ad tḥettmeḍ fell-as ad ak-tcerreq iḍarren-is, ad ak-tcerreq imeṣḍan-is. Acu tenniḍ a Saɛid Buyziri deg wayagi? D acu tura d kunwi meyyzet, d acu, amek ara d, anta tagnit, amek ara tili tegnit deg wayeg ara d-yaf Saɛid Buyziri iman-is zdat wayagi ad s-d-ittwabedren s adamum-is gar-awen? Acu ara d-yini? Ad as-iniɣ uɣeɣ-tt-id sebɛa tilawin ar Daḥya Lkelbi. Ur yezmir ara ad as-yini ay Agawa, ur yezmir ara ad irépondi. Lukan ad as-tefkeḍ la question-agi Saɛid Buzerri, ad yeqqim bouche bée. Ur yezmir ara, ad s-fakent, ad s-cerrqent. Amen-iyi, axaṭer nekk ur yezmir ad irépondi, ur d-ittrépondi wara, axaṭer yeẓra belli lukan ad irépondi ad t-yawi wasif s awal. Donc, il sera dans l'obligation de nier, il est obligé ad iskiddeb, il est obligé ad idewwer asujet, il est obligé ad d-izi amrar i udrar, rien que ad d-iskiddeb, ad isauvi rrasul-ines, rrasul. Deg lǧalat-agi, aytma, deg lǧala la question-agi i yexdem akka rrasul, ça mérite ad teffɣeḍ i ddin. Axaṭer c'est une preuve à l'appui belli mačči d rrasul. Yettekka-yas i tderwict yesɛan 17 n sna, netta yesɛa 60 sna d amɣar, ɣlint-as rrubuɛiyat-ines deg Badr, yettfuḥu d tidi-s, ili tlata idɣaɣen. D Muḥemmed i s-derwcen, axaṭer nekkni ad nefhem kan belli tilemẓit n 16 iseggasen neɣ n 17 iseggasen, tin umi ara d-yeḍru wayagi, ad tderwec, ad tebbehbi. Ur tettili ara ɛla leɛqel-is, tenɣiḍ-as baba-s, tenɣiḍ-as argaz-is, tenɣiḍ-as atmaten-is, tenɣiḍ tawacult-is, tenɣiḍ-as taddart-is deg yiwen wass. Acu n leɛqel ad d-iqqimen ar tlemẓit n 16 iseggasen? Muḥemmed, lmerǧaɛya laxlaqiya amaziɣ, ad k-id-smektiɣ, ad nuɣal arma d dinna, yexdem, iḥettem ɣef teqcict umi d-yeḍra wayagi, netta yesɛa 60 iseggasen, nettat tesɛa 16 iseggasen, icerreq-as iḍarren-is, icerreq-as imeṣḍan-is, yerna iḥettem fell-as ayagi. D amdan wagi, yella Rebbi deg wayagi, yezmer ad k-id-iṣaḥ wawal ɣef Rebbi, ad tmeslayeḍ ɣef Rebbi deg wayagi. Acu, meyyzet amek ara yuɣal wudem n Saɛid Buyzri gar-awen. Tanemmirt-ik a Agawa, ur yezmir ara, ur yezmir ara. Ur yezmir ara Saɛid Buyzri, yessen i lḥayḍ, yessen i lwuḍu, yessen i tẓallit, atan truḥ i tẓallit amek ad teqḍu, atan ttiqin d idammen d izeggaɣen, merra d izeggaɣen, d izegzawen, d iberkanen, atan ttɣuẓu lɣara, amek ttɣuẓam ɣara, atan ččiɣ uqbel ad taddan, ixeddem, c'est-à-dire, yesgmay lɛaḍalat-ines daxel n lbox-nni kan, mi berra i lbox ulac. Ad s-tpoziḍ la question, amek i yexdem akka rrasul i tmeṭṭut-agi, ad k-d-yini ur ɛlimeɣ ara. D acu kan, laḥadit, entre guillemets, tameṭṭut-agi, aytma, tella ḥaditatu ɛahdin bi ɛars. Tella ugaḍ acher deg wasmi tezweǧ, zzwaǧ-is wis sin, parce que tezweǧ yiwen amezwaru. Tebra-d, 16 ans et quelques akken tebra-d, teqqim cwiṭ ɣur-s tebra-d, après yuɣ-itt yiwen caɛir, faris. Mbeɛd akid, asmi tt-yuɣ, même pas ccher, itekka-yas rrasul, iɛuqeb-it, ixdem-as, amek i s-qqaren, c'est-à-dire, yenɣa-t sous la torture i t-yenɣa. Yenɣa-t deg la torture, yerna deg ad twehmeḍ rrasul, ad tenɣeḍ tameṭṭut, ad d-inin Rebbi, ad tenɣeḍ argaz, ad truḥeḍ ar tmeṭṭut-is, ad s-teldiḍ iḍarren. Rrasul, puissance, s'il vous plaît, kima kini. Mačči d amek i ttqefalen les mics, anta tettqefal amek? La puissance, s'il vous plaît. Oui, ẓriɣ amek Lmayk-inek kan, yesɛa cwiṭ ṣṣut, tanemmirt-ik. Donc, aytma, ad ixdem annect-agi, i d-yenna, i tderwict, i d-yenna Ugawa, ad kemmleɣ ɣef wawal-is, ad ixdem annect-agi i tderwict. Yenɣa-yas argaz-is, aytma, taḥt ttaɛdib, c'est un jeune, ad as-yernu ad s-ikcem gar iḍarren. Ce n'est pas possible akk, aytma akk. Ce n'est pas possible. Anda-t Rebbi akka i wen-d-iqqar Ugawa? Anda-t Rebbi deg wannect-agi? Mlet-iyi-d anda-t Rebbi. Anda-t Rebbi deg lɛar-nni i yeṭṭef ikupi ddin Rebbi, yerra-ten d tifeqlawcin i ten-yerra, yekkes-asen ifassen d iḍarren, yeǧǧa-ten ila lḥerra, yenna-d Anas ben Malik, ini-k حتى يسقون فلا يسقون. Ini-k ولا أحدهم, ini-k tenmu, yenɣa-t ccyaḍ, ini-k imeččeḥ, ini-k akal n lqaɛa n 65 degrés s yiles-is. Ixeddem-as akkagi min ciddat ccyaḍ. Iserɣ-asen allen-nsen, فتق عينين-nsen, s wuzzal yeḥman isṭerḍeq-asen allen-nsen, ifassen iḍarren ikupi-ten, yeǧǧa-ten ila lḥerra. Ini-k nnan-as efk-aɣ-d ad nsew aman a ddin Rebbi, lḥal ad nemmet, ini-k فلا يسقون. Imeččeḥ, ini-k حتى رأيت أحدهم في الحديث صحيح البخاري, ini-k imeččeḥ armi الرسول، الرسول المبعوث رحمة للعالمين. Wagi aytma d rrasul. Wagi aytma iceggeɛ-it-id Allah عز وجل، خالق المجرات والسماوات والكوكب, ixleq-d ṭṭwabel, ixleq-d lebḥer, ixleq-d ttjur, ixleq-d tiwkiwin. Après yuɣal ini-as attends, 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 attends. Rju-d mɛa bidwa-agi-na, yeččuren d tilkin, tettini-as Ummu Ḥaram, ini-as imettex, isirid tlata idɣaɣen, Ini-as attends, attends. Ini-as meqqar ad t-id-rreɣ d rrasul. Igezzem lɛibad, ineqq, izellu, ixeddeɛ, lmakir, yuqatil nnas, ittekkes-asen les biens-nsen. Iruḥ ila tli lɣanaim, ad iruḥ ar lqawm ad ten-iɛerri, ini-ak d leḥlal. Hata, d Ṛebbi i s-d-yennan akka. D leḥlal, ad iruḥ ad iɛerri, lɛibad ad xeddmen, ad kerzen, ad neṭṭen ṣṣbeḥ meddi, ad jemɛen cwiṭ n tedrimt, ad d-yas Muḥemmed, ad sen-izlu iqerra i yergazen, ad sen-yawi lmal-nni, ad sen-yawi tisita-nsen, ad sen-yawi libil-nsen, ad sen-yernu idrimen d ddheb, u ad as-yernu tilawin-nsen, ad tent-id-iɛebbi akka sufell n tayet-is, akkagi ad iferreq i l'armée-ines, i les voyous, ad nekkḥen. Aniwa t-id-iceggɛen wagi? D Allah! Allah! D Allah i t-id-iceggɛen. Akka i yettwaxdam Allah. La puissance, azul fell-ak, ad d-uɣaleɣ ɣur-k a Mazen Farciḍ. La puissance, azul a gma. TV, ok. Oui, azul fell-awen, azul ma akken ma tellim. Azul a gma, anṣuf yes-k. Franchement, ma id-nsal akka, ça fait plaisir. D'ailleurs, tura nekki ak-d-iniɣ la vérité. Wi ttiriɣ fell-asen, a gma, oui, tellim kunwi terram-d akka cwiya awal, terram-d akka kra n winna, mais wi ttiriɣ fell-asen, parce que aql-ik twaliḍ amek ara rran tamurt, atan rran-tt d ayen akkit, rran-tt d ayen ur tqebbel lɛeqliya, ana d ayen, atan ma d ccɛeb akkit iburen iqerruy-is, iqlak zayed s iɛmamen, iqenḍar, ikrakiṭen, deg ṣṣif d ikrakiṭen, deg ccwa d les bottes. Nekki ccɛeb-a ak-d-iniɣ la vérité a gma-inu, mačči ad k-sdukurajiɣ, neɣ yiwet lḥaǧa, neɣ ccɛeb-a ur zmireɣ ara, ur zmireɣ ad t-puseɣ, parce que ad t-tpuseḍ, ad t-tpuseḍ, uma d aṭṭayut deg-s, aql-ik twaliḍ amek iburen-i, ay cumar, iqenḍar, iɛmamen, ikrakiṭen, lkawičču, hwa tergeḍ, hwa tergeḍ, ukan ur sɛan ara le sens d'avenir, ur sɛan aucun sens de savoir-vivre, neɣ savoir-faire, neɣ rien du tout. Aql-aɣ nekni, tɛamt amek ara nexdem, d ccɛeb n tneṭṭiya derrière le grillage. Ataya, ḍebbren-aneɣ ccix lǧameɛ seddaw n tamurt. Sidi, d les imams seddaw n tamurt. Mi k-d, tama taftak dina, tkun s derwin d chaque quartier, ṭṭaf txemmen-ak-d tlata rebɛa les mosquées, wass lǧemɛa ak-d-heddren ɣef nnikaḥ, tout leur discours heddren siwa ɣef nnikaḥ. Nekk hedreɣ-asen yiwet n tikkelt, nniɣ-as, s'il vous plaît, lǧemɛa ad d-yasen akka, niɣ xedmet-aɣ-d un discours s teqbaylit, thedrem-aɣ s teqbaylit, surtout ɣef wayen yeɛnan, parce que aql-ik twaliḍ, ad heddren kan siwa ɣef nnikaḥ. Nnikaḥ lmer'a lbahima, nnikaḥ lɛaǧuz, nnikaḥ, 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 neɣ accic. Ma d argaz i tellim tinatem, xedmet-aɣ-d un discours s teqbaylit ass lǧemɛa. Ad nẓer trac ma ad tessiwḍem, parce que wacu nekni tura nnikaḥ-ayi s teqbaylit akka, zeɛma ma akken nettawi s tan, d awal kan akka normal, umbeɛd wa k-iqqar la ḥya fi ddin. Tfehmeḍ? Le problème qui se pose aujourd'hui, lakin ki ccɛeb-ayna yettamen, mazal yettamen s rruqiyya, mazal yettamen. Ad t-tafeḍ s ukurug, ad t-tafeḍ zeɛma yeqra kan, kul ur umineɣ s leqraya-nsen, d acu qqran, neɣ d ṭṭebba, neɣ d winna. D acu kan qqaren belli c'est un chirurgien, qqaren c'est un psychologue, qqaren d win, qqaren d wihina, mi ad t-tafeḍ irekkeɛ deffir ccix lǧameɛ toute la journée. Yettamen d ayen i s-d-iqqar ccix lǧameɛ, tura kečč ad teqqiḍ 20 sna, je sais pas dans quel domaine, umbeɛd ass lǧemɛa ad truḥeḍ ad teqqimeḍ deffir uɛrur n ccix lǧameɛ yeqqaren تبت يدا أبي لهب. Hata yeɛni, id yiwet umarṭu iqerruy-ik a bnadem, ur teṭṭafeḍ ara d acu ad tiniḍ. Parce que wacu, nɛak-d d ccɛeb, d tamurt, ulac d savoir-vivre, aql-aɣ nettɛic di des conditions incroyables, ur ttamen ara lmux-ik. Les conditions, ulac yeɛni, d acu ara tmeslayeḍ f les conditions, le mode de vie, amek nettidir. Yiwet l'anarchie, yiwet l'anarchie, wa k-qqaren umbeɛd, wa k-d-ttawin les discours, ak qqaren, akka i ɣ-d-ixleq Rebbi, d ayen iketteb Rebbi, ma ur nerbiḥ ara da, ad nerbeḥ deg laxert. Tin akken d lɛeqliya akken ma la tecfim zik heddren, ɣid ak-iqqar liqra qra bekri, ɛecmeɛ ul kanki. Safi dir ma qran kan, ma teqriḍ bekri teqriḍ, ma teqriḍ ara dayen, c'est fini. Ad neffeɣ akked des abrutis. Eh ben, c'est ça la politique, aql-aɣ, on est tous abrutis. Ccɛeb abruti, ccɛeb raté. On a raté beaucoup de choses. Aql-aɣ nettnaɛak d ccɛeb, aql-ik twaliḍ. Au lieu d'emporter, par exemple, un véhicule, d'emporter quelque chose de l'avenir, quelque chose d'éducation, quelque chose de demain, ruḥen emporten-aɣ-d akraren. Aqerruy-ik ad ibombardi zdaxel, ad ibombardi, ad k-tbombardi Netanyahu, ad k-tbombardi ticumar-nni dihin, ag l'Iran. Ad t-iɛawen Rebbi, ma lli ɛni tɛawan Rebbi, ɣef wacu nehder akka, parce que teg lmux-nneɣ. Ad iɛawen Rebbi Netanyahu. Tfehmeḍ? C'est qu'après, wiyaḍ tura, neɣ ur ttkerriḍ ara fell-asen belli ak seddun tamurt, neɣ ak seddun abrid, neɣ ak seddun agdud, neɣ ak seddun l'avenir, neɣ ak seddun quelque chose de demain. Ulac, y a rien. Tamurt daymen ɣer deffir. Ad twaliḍ keččina mazal lwacul qqaren Abu Jahel. Ad twaliḍ kečči lwacul mazal qqaren تبت يدا أبي لهب. Ad twaliḍ kečči ccɛeb mazal ixeddem, yeɛni, la fin du mois ur twaxlaṣ ara. Wa d isusem. Mazal teṭṭameḍ keččina s ccɛeb, aql-ak twaliḍ transport ulac, iberdan ulac, kullec. Neɣ yiwen lḥif ad txelɛeḍ. Umbeɛd mazal nettamen s wannect-ayi. Nettamen s lǧemɛa, wa d-ttawin les discours ccyux-nni akkit, wa nessegnen am akken acmu alin nerḍa ɣef wannect-ayi. Umbeɛd tama-nni ak-qqaren Lǧazair, ak-iqqar Lǧazair leblad ɣaniya, ak-iqqar le continent. Tamurt-nneɣ tecbeḥ, tebha, tameqqrant, tesɛa xilla les cultures, tesɛa la religion, tesɛa xilla n lluɣat, tesɛa xilla wihin, tesɛa xilla wihin. Netta ccɛeb atan yettbumbardi deg lmux-is, atan da yuli, atan da yettɛac s ukarni d akridi. Ccɛeb akk yettɛac s ukarni d akridi. Aysa tɛeddi, taṭṭaw d akridi, parce que ulac. Aql-aɣ atan ẓẓan aqerruy-nneɣ, ẓẓan aqerruy-nneɣ deg la merde. Ddula deg tama, ddula deg tama, les imams deg tama. Ad tehwiḍ ɣer iberdan, asin truḥ ad tekker lḥerb l-ahliya s ibarajen, ad tedduḍ deg ubrid, ad tedduḍ ass n lǧemɛa, niɣ ma ad tedden akken ad sqaqayen ɣer uqerruy-ik xemsa setta, xemsa setta leǧwameɛ, ad tafeḍ ɣennan-d akk yiwet n tṣurt. Ad sqelliten ɣef uɛrur-ik. Wa s-neqqar nekni, wa s-neqqar akka, nekni mbeɛd rran-aneɣ, mbeɛd nekni nettabaɛ-ihen, ur k-ttskiddibeɣ ara. Nettabaɛ-ihen, xaẓer ass n lǧemɛa, ass n lǧemɛa, lɣaci akk déconnecté. Hnan akk deg leǧwameɛ, ṭṭaf ttṣebbiḥen, ṭṭaf, llan ma ṭṭaf tiṭṭes, llan ma ṭṭaf tekcem ɣer lǧameɛ, tisnuddam ijexxer. Ad d-ffɣen sina, mbeɛd ad netmerkay deg ugar-aneɣ am akraren akken d aṛuman, ad ɣen-d-wwin akken deg lɛid-nni. Tanemmirt-ik, la puissance. Tanemmirt-ik. D acu, malheureusement, annect-agi, a gma-tneɣ, la puissance yettuɣal le système politique de pays. Axaṭer nekk, nekkni ass-agi nettwali ccuyux n lǧameɛ, ttaken-asen-d tabrat, qqaren-tt-id, ur tezmireḍ ara, ur tesɛiḍ ara le droit ad teffɣeḍ deg tebrat-nni. Ad teffɣeḍ deg wac neɣ droit, ad k-semmren, ad k-stixren, ad k-ɛaqben. Sɛan même, nekk walaɣ lqawanin-nsen, sɛan jusqu'à 10 ans de prison ferme. Lecyux n lǧameɛ, lukan ad teqqareḍ tawriqt, neɣ lukan ad tefkeḍ lxeṭba-inek i wabɛaḍ nniḍen, mebla lɛuder, mebla tesbiq l-indar min lmudiriya n ccu'un diniya, deg lwilaya-nni. Hedṛeɣ-ak par connaissance de cause, parce que annect-agi ssneɣ-ten, walaɣ-ten. Acimi? Asmi ak-d-yekteb tura, axaṭer Ccam Ḥmida, Lɛab Ḥmida. Ak-d-yenna atan lɛali l'uḍḥiya, tawiḍ lajer, كل شهر بحسنة، يضاعف لمن يشاء. Après, kečč ak-d-ixdem lḥamas. Après, ak-d-yini, au même temps, après, ak-d-yesɛeddi iman-is deg tilivizyu, ak-yini, asma, ad wen-d-importiɣ izamaren. Oh, yak ṭerxir deg ssunna, ya tixer i ssunna, tixer i Leqran, tixer, ruḥ wet accaren-ik. Ruḥ. A gma, voilà. La puissance, a gma, parce que xaṭer nekk d ccɛeb aɣyul, yettamen s lxuzaɛbalat. Très bien. Seddawent s lxuzaɛbalat-nni. Ax, ad k-d-nawi akraren, ad k-d-nawi lmal, ad k-d-nawi izamaren. Ur ḥwaǧeɣ ara izamaren, aw ma nḍeḥḥic. Aw ǧibni luzinat n Volkswagen ar Lezzayer, awi-d les grands projets, awi-d les investisseurs étrangers ad investin, sexdem la finance-inek, err-itt souple, le système financier n tmurt ibloki, Rebbi serreḥ-as, le système, le crédit bancaire, les crédits, crédit doc à l'étranger, les crédits documentaires, tout, tout est bloqué. Xdem iberdan, xdem lgaz, xdem aman, amélioration cwiṭ la situation, tettruḥu l'électricité partout, tettruḥun waman, tudrin ur sɛint ara l'électricité, lgaz, ulac l'internet, sbiṭarat puḥen, périmés, les médecins ulac, ddwawi ulac. Non, ad nruḥ ad d-nawi akraren ad tezlum. Non, ay ixuṣṣen wakraren, ay ixuṣṣen. Bref, tanemmirt-nnek la puissance, aga wa gma neɣ aferciḍ neɣ amayez n yiwen deg-wen yesɛan awal. Nekk yella wacu bɣiɣ ad d-rnuɣ, ma ulac uɣilif, bac ad neqqim kan deg sujet, parce que ẓriɣ atmaten-nneɣ bɣan akk ad d-inin ṛṛay-nsen, peu importe ɣef wacu nhedder. Mais ass-agi, asujet i ɣ-d-yewwi Maziɣ, c'est un sujet très, très critique. C'est un sujet d leḥya. Normalement, ad ixdem yiwen srid akka en famille, ad d-yadder ɣef ccɣel-agi. Donc, ad d-smektiɣ belli ddin-agi, l'islam, Yenna-yak, hat amek i ilaq ad ixdem umdan i ixedmen tuzuft akk d teqcict tamecṭuḥt, ma icerreg-as ayen d-ittawin aman n tasa neɣ ayen d-ittawin ayen nniḍen. Donc ass-agi, imi d-tenniḍ Lina, tuddreḍ-d docteur, professeur Saɛid Bouizri. Alukan ad d-iruḥ, zeɛma ixeddem netta twalaḍ les émissions di rradyu, alukan ad iruḥ yiwen ad issiwel ɣer rradyu-nni n teqbaylit, ad s-yini, a docteur professeur, acu tenniḍ deg urgaz ara icerrgen taqcict n 6 snin neɣ n 7 snin, ad s-icerreg akk leɛwanṣer. Dinna tura ara d-tafeḍ tidet. Tidet ass-a ad d-teffeɣ, neɣ ad iruḥ ad iraweɣ. Amek i ttṛawaɣen akkenni? Parce que nnan-ak, هناك علم للخاص وهناك علم للعام. Wagi ilaq ad iqqim علم للخاص. D ayen i ur heddren ara fell-as imselmen di leǧwameɛ. Ur yezmir ara ad ixdem ccix lǧameɛ lxuṭba ɣef leɛram-agi. D lmuḥal. Donc, ilaq yiwen tura ad sen-ittpozi les questions-agi i lecyax-agi, ilaq ad ten-tḥerseḍ ɣer lḥiḍ, ad nwali comment qu'ils vont se comporter. Nekkini, j'aimerais bien ad issiwel yiwen, ad s-yini, a docteur, ha-t-a acu i d-yettwakteb, ad s-d-tefkeḍ bien sûr, akka i d-yenna Maziɣ i lmerǧeɛ-nni, ad s-tessefhem-iyi-d kan tagi, ma ulac aɣilif, a professeur, ad tafeḍ dinna ara t-id-alin idammen ar uqerruy. Tanemmirt-ik a Mayzin. Effectivement, d acu kan, deg la radio, ẓriɣ belli tellement d ddula, u lfat ad tkumaṣiḍ kan ak-kupin. Ak-kupin, ad tɛeddi l'appel nniḍen. Ur k-ttaǧǧan ara ad tpoziḍ la question. Tagi, c'est confirmé. D'ailleurs, asmi ad sen-tessiwleḍ la radio, sɛan l'équipe technique-nni, ak-inin, efk-aɣ-d la question, ak-inin f acu tebɣiḍ ad testeqsiḍ qbel. Akken ad ẓren est-ce que ad tɛeddi l'appel-inek neɣ xaṭi. Tagina d'office, tagina لا شك فيها. Tanemmirt-ik a Mayzin, ad nuɣal ar usentel-agi i d-tenniḍ akkagina, uqbel ad sɛeddiɣ kan awal i gma-tneɣ Ugawan Aferciḍ, yiwen deg-sen. Bɣiɣ ad d-ɣreɣ yiwen n passage kan dagi, i yella deg yiwen n livre. Inik, والله تعالى أعلم، وإن كانت امرأة أجنبية فأما. Inik, إذا كانت, ma yezdi-nniɣ seg yinaw watmaten-nneɣ belli tesɛa ddiya, tesɛa xaṭi, axaṭer mxalafen lmacayix, axaṭer llan igad i d-yennan ur yesɛi ara ddiya. Inik, فأما إذا كانت زوجته فأفضاها, ma yeldi-tt icerreg-as leɛwanṣer-is, فلا شيء عليهم سواء كانت تستمسك البول أو لا تستمسك في قولهما. Ittusemma, akka i d-yenna deg livre, yiwen n livre, nniɣ-d belli Bada'i Ṣṣanaɛ i d-yenna livre-agi, inik belli, inik ama tettaṭṭaf les urines, ama ur tent-tettaṭṭaf ara, tcerrgeḍ-tt, فلا حد عليك, inik فلا شيء plutôt, inik إن كانت زوجته فأفضاها فلا شيء عليه إن كانت تستمسك البول أو لا تستمسك في قولهما. وقال أبو يوسف, i d-yenna akken Abu Yusuf n Seglina, الحنفي، كانت لا تستمسك البول فعليه الدية في ماله. Inik, Abu Yusuf, inik فعليه الدية. وإن كانت تستمسك فعليه ثلث الدية في ماله. Et donc, dagi mxalafen. Inik, akka, والموضوع غير الموطوء إذنا فيه شرعا فالمتولد يكون مضمونا كالبكارة. Inik غير أن, inik, d acu kan, acu yelli nara yeḍmen, inik d غشاء البكارة, la virginité, inik il n'est pas garanti. Inik parce que tinna ad truḥ, ad truḥ. Inik mais sinon, ayen nniḍen, ma ixemmem-as lmal nniḍen, inik فعليه الدية. Wagi yenna-t-id Abu Yusuf Lḥanafi i t-id-yennan lehdur-agi-nni. Nekkni toujours, nekkni ur ttbaẓiɣ ara f ddiya, neɣ mačči ddiya, parce que ça nous intéresse pas nekkni lehdur-agi akkit. Nekkni ça nous intéresse l'acte lui-même. Ça nous intéresse argaz-agi, aɣyul-agi, izimer-agi-nni, ad iruḥ akka ad ixdem toujours teqcict tamecṭuḥt, u ad iruḥ lḥakim lmuslim, u ad s-d-yini lḥakim lmuslim, l'amr-agi, ad s-yini عادي جدا. D acu-agi qui nous intéresse beaucoup plus. Illa l'amr nniḍen, fiḥel ma ɣriɣ-t s taɛrabt, ad t-id-sfehmeɣ kan akka rapidement, ini-wen aytma dagi-nni, deg le même livre, la même page. Inik إن أفضاها, inik, zewǧ-ines أفضاها, inik l'imam-nsen, neɣ lḥakim-nsen, inik, ad iẓer est-ce que hiya lqaḍa ccahwa-ines, ssid-agi-nni, est-ce que لنحافة المرأة, neɣ لنحافة الطفلة الصغيرة, inik لأنها لا تحتمل الوطء, ẓer kan f acu heddren, ẓer-t-id le contenu aytma. Ur heddret ara, ur ṭṭalit ara kunwi mačči d lmuslimin, ur ṭṭalit ara aḥkam lfiqhiyya, ṭṭalit ara lecɣal-agi ifuḥanen. Inik, bon, bdat akken. Inik, voilà, je traduis directement. Inik soit, inik, ixdem-as l'ifḍa, isṭerḍeq-itt, iclex-itt, ini-k axaṭer nekkint naḥifa, la tastatiɛ lwaṭ, ini-k neɣ, ini-k li taɛḍim alatihi. D acu d meɛna-s taɛḍim l'ala? Meɛna-s yesɛa traktur s wadda, neɣ quelque chose de extraordinaire s wadda. Ce n'est pas, ini-k ɣayra xalqi Allahi taɛala. Ini-k yesɛa s wadda un défaut. Fakanat l'ala akka, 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 ini-k ad iẓer l'amr-ines lwali l'amr. Netta lwali l'amr-nni, neɣ lḥakim lmuslim, ad as-d-yini. Soit ad as-d-yini, ma tesɛiḍ l'ala normale, donc taqcict-agi yella le défaut, falaysa ɛalayka ddiya, wa imma in kanat belli l'ala-nni-inek, neɣ le sexe-ines qui est plus énorme, ini-as belli mačči d taqcict-nni i yella le défaut, d keččini i yella le défaut, ini-as fi hadihi lḥala tujab ɛalayka, mačči lɛidda, ddiya, thuluth ddiya plutôt. Donc, aytma, kenwi, ẓret, analizit lehdur-agi-na. Ẓret les questions-agi-na, ur d-nefka kan s les références d lmaraǧiɛ d sujet-agi, ẓer belli leɛmer t-id-yewwi yiwen, c'est possible ad t-id-awiɣ, ad t-nesqerdec, ad tesɛum une idée générale fell-as. Ẓret mi hedret fell-as Buzerri, neɣ Ccix Ɛemran, neɣ Kiki, neɣ Muḥend Akli, neɣ Ccix Ben Baz, neɣ Ccix Lɛuthaymin, neɣ ccux-nwen lǧamaɛat anda i tzedɣem kenwi deg tudrin-nwen, akken ma llant, sans exception, que ce soit d tamurt taqbaylit neɣ deg tmura n waɛraben nniḍen. Anda i wen-iɛǧeb ẓuleɣ presque 48 wilaya lǧamuɛat, leɛmer deg lḥayat-iw i sliɣ i lehdur-agi-na. Ad d-iddem tawriqt, ad s-d-yekteb ayen i s-d-heddren ccwaker iwsawen. Ur yezmir ad yeffeɣ 1% ɣef tewriqt, lukan ad yeffeɣ 1% ad t-celxen ɣer berra. Hata, d wagi d ddin aytma. Lehdur-agi aytma, sɛan lmaraǧiɛ, sɛan les références, sɛan lǧamiɛat, sɛan lmacayex, sɛan tilivizyunat, sɛan larmiyat, sɛan tiɛellamin, sɛan rrasul, sɛan lkitab lmuqaddas. Lfuḥa-agi tettwalim akkagi tetteffeɣ-d rriḥa, tesɛa lmanbaɛ-ines, lmanbaɛ-ines Lqur'an wa ssunna. Atan wala yiwen deg-wen aytma ad d-ihder, balak ṭṭreɣ-d cwiṭ. Iga wana iferciḍ. Atan ɣur-wen wawal. Ur ẓriɣ ara ma yella kra ad d-ihder Agawa. Agawa. Atan wawal ɣur-k, Si Kamal, docteur-nneɣ. Tanemmirt a gma, tanemmirt. Tkemmel kan f lmaṣdar laxlaq, axaṭer, mi meɛfan i d-yulin iḍelli, ad k-inin ما هو مصدرك الأخلاقي، neɣ كيف تحسن تقبح الأفعال-agi. C'est des questions sɛant ara kra n wazal. Acimi? Axaṭer akka s-d-ttɛawad, akka s-d-ttalseɣ, alamma kksen deg icenfiren-nsen, les questions-agi ur nesɛi ara lmeɛna. Par exemple, الزواج الصغيرة. الزواج الصغيرة، بالإجماع. Yella di lmuqla, yella di Lqur'an, yella di ssunna, di l'ijmaɛ, daɣen kif kif. أجمعت الأمة belli زواج الصغيرة, yal mačči ḥaca di lmadahib, même cciɛa, même cciɛa, c'est la même chose. Inselmen akk lǧemɛa belli zzwaǧ n tmecṭaḥ-agi iǧuz, ḥedd d aḥlal, ulac akk ttmesxir deg-s. Alors, nitni ma k-inin, من أين تستمد أخلاقك؟ Neɣ ما هي المرجعية الأخلاقية-inek? Ad tẓer deg inselmen lmerǧɛiyya-ines d acu-tt, d Lqur'an d ssunna d l'ijmaɛ d lqiyas, ok. Nekkini, par exemple, sɛiɣ dagi am zzwaǧ ṣṣaɣira-agi, yella l'ijmaɛ deg-s, acu ixulef, d anwa i ixulfen? Illa Ibn Cubruma, illa Abi Bakr Asam, illa Ɛetman Lbetti. Tlata-agi d lmacayix-nsen, min kibar lɛulama n tineslemt. Amek ay tesfehmeḍ ay ineslem i d-yesposen des questions am tigi, من أين لك كيف تقبح وتحسن الأفعال؟ Amek yeɛni Ibn Cubruma akked Abi Bakr Asam akked Ɛetman Lbetti ɣunfan zzwaǧ ṣṣaɣir-agi, alors que Allah yuder-it-id, yenna-yak normal, yeǧuz ad txedmeḍ, Muḥemmed ixdem-it, ur fhimeɣ ara amek i ssawḍen, ɣunfan le geste-agi. Ansi d-wwin laxlaq-agi Ibn Cubruma akked Ɛutman Lbetti akked Abi Bakr Al-Asam? Ma tzemrem ad aɣ-d-tesfehmem. Wagi d asteqsi amezwaru. Asmi aɣ-d-répondem f usteqsi-agi, dinna ad teẓrem ansi d-nettawi nekkni laxlaq-nneɣ. Axaṭer lukan d lebɣi, tlata-agi n lɛulama i inekkren neɣ i iɣunfan lfiɛl-agi, lukan d lebɣi, amer ṭebbeq, yella nnaṣ ad t-ṭebbqen. Amek i xulfen? D'ailleurs, tineslemt akk, awal sin ad tesleḍ ixtalafa ahl ttawil, neɣ ixtalafa lɛulama. Acimi i yella lixtilaf? Puisque ad teqqarem laxlaq tettawim-t-id si nnuṣuṣ. Puisque laxlaq tettawim-t-id si nnuṣuṣ, je vois pas acimi yella lixtilaf. Ma yella lixtilaf, ṣafi, cak yiwen yesɛa laxlaq-ines akken ar yiman-is. Cak yiwen akken yettwali laxlaq-agi. Acu wigi, nekk qqareɣ-as wigi tarewla. Tarewla i wakken zeɛma ur nhedder ara f les textes. Non, nekkni nhedder f les textes. قال الله، قال الرسول. Ayen tagi akk zeɛma lmaṣader, lmaɛrifa, l'épistémologie, tagi, J'ai rien à voir ccɣel-agi, parce que kenwi, déjà leɛqel, terram terwel i terram leɛqel. Asmi ara teẓrem anda yella leɛqel, ass ara nehder ɣef l'épistémologie. Ma yella d am tura, leɛqel, kenwi teqqarem atan daxel n wul, ur zmireɣ ad hedreɣ akid-wen ɣef l'épistémologie neɣ maṣadar lmaɛrifa. Mais c'est incroyable. Akked daɣen Umm Salama, toujours tettɛawed ɣer Rḍaɛ Lkabir. Umm Salama, amek i tɣunfa lfiɛl-agi texdem Ɛica? Sfehmet-aɣ. Muḥemmed yenna-yas ad m-truḥ ad tessuṭḍeḍ. Ɛica texdem-it, tpratikit, tpratikint yessetma-s. Umm Salama tenna-yas ur qebbleɣ ad d-ikcem ar ɣur-i lɣulam l-ayfa s rrḍaɛ-agi. من أين لها هذه الأخلاق أم سلمة؟ Ansi d-tewwi laxlaq-agi? Sfehmet-aɣ-d ayen tselm. Mačči yiwen l'exemple, mačči sin, mačči 10. Di surat Nur aya 4. Surat Nur aya 4, d agejdur. Saɛd ibn Ɛubad, d acu s-yenna i Muḥemmed Saɛd ibn Muɛad, ibn Ɛubad? D acu s-yenna? Di lḥadit, ma tawḍeḍ surat Nur aya 4, yenna-as: قال سعد بن عباد: يا رسول الله، لو وجدت مع أهلي رجلا لم أمسه حتى آتي بأربعة شهداء. قال رسول الله: نعم. قال: كلا والذي بعثك بالحق إن كنت لأعجله بالسيف. Saɛd ibn Muɛad as-iqqar Muḥemmed Rasul Allah, yenna-yas, win ad d-yafen tameṭṭut-is teṭṭray-it, ur t-yestuc ara ma yewwi-d rebɛa n ccuhud. Saɛd ibn Ɛubad, kan d-tebɣa as-yini: سمعنا وأطعنا, puisque teqqarem nnuṣuṣ-agi, kenwi laxlaq tettawim-ten-id si nnuṣuṣ. Lukan d-tebɣa as-yini: سمعنا وأطعنا, acu s-yenna Saɛd ibn Ɛubada? Yenna-yas: والذي بعثك بالحق إن كنت لأعجله بالسيف. Ansi d-yewwi s laxlaq-agi Saɛd ibn Ɛubad i ixulfen Muḥemmed Rasul Allah? Muḥemmed as-d-iqqar ǧǧet-tt akkenni, awit-d rebɛa n ccuhud, acu Saɛd as-iqqar: non, nekk ad s-kkseɣ aqerru i umdan-agi. Ansi d-yewwi, amek i ixulef Muḥemmed wagi, amek i t-ixulef? Ixulef ula d Ṛebbi. Ṛebbi ixulef-it. Xaṭer ma d tafasir, c'est la même chose. Surat Nisa, surat Nur aya 4, d acu i d-yenna Saɛd ibn Ɛubad. Ixulef ula d Ṛebbi. Ṛebbi ak-iqqar awit-d rebɛa n ccuhud, wagi as-iqqar amek? D acu ur fhimeɣ ara, ad teqqarem laxlaq nettawi-ten-id si nnuṣuṣ. Tebɣam ad d-tinim lɛibad d iɣersiwen. Amek Saɛd ibn Ɛubad ixulef Ṛebbi, ixulef Muḥemmed? Yuɣal as-iqqar Muḥemmed: انظروا إلى سيدكم هذا إنه غيور وأنا أغير منه والله أغير منا. Ula d Ṛebbi yesɛa tismin. C'est incroyable. Acu kan, akken i ken-yeqqar ugawa, iḥemmel-d fell-awen uḥemmal, ur tesɛiḍ i d-yeqqimen. Question de temps, question de temps. Les lives-agi ad keččmen akk ar yexxamen, ad keččmen akk ar yexxamen, ass-agi ur tezmireḍ ad truḥeḍ ɣer mmi-k neɣ ɣer yelli-k, ad s-tekkseḍ aportable si lǧib-is. C'est pas possible, ur tezmireḍ ara. Akken yebɣu tɛusseḍ, akken yebɣu txedmeḍ kullec, TikTok yekcem akk ar yexxamen, chacun axxam axxam, zangazagi akken i s-yenna Lqeddafi. Tanemmirt-nwen, aytmaten. Tanemmirt-ik a Fercad, tanemmirt-ik, d asdegdeg kima comme d'habitude. Exact, Saɛd ben Ɛubada ixulef Ṛebbi, ixulef Ṛṛasul. Yerna acu as-d-ijustifya Ṛṛasul, ini-as, Ṛṛasul ini-as: أتعجبون من غيرة سعد, ini-as: أنا أغير منه. Netta yufa-d Ṛṛasul, yufa-d Ɛica, yufa-tt-id s wergaz, ini-as: acu i wergaz-agi? Tenna-as: أخي من الرضاعة. Ur s-ixdim cay, والله أغير مني. والله tessma, Allah, netta akk i yesɛan tismin fell-aneɣ. Daymi i yefka tilawin n Awṭas, yefka-tent i les voyous n Qurayc ad tent-nekḥen. Azul fell-am a Yasmina weltma, anṣuf yes-m. Azul fell-awen, azul Amaziɣ. Azul a weltma, anṣuf yes-m. Ṣaḥit, azul akk wid yellan daki. Bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas ɣef leqdic-agi, ula d keččini i txeddmeḍ akkaki, ad d-ternuḍ aṭas, aṭas di tmussni. Bɣiɣ, ulac d acu ad ak-d-iniɣ n wayen ssneɣ xir-ik, neɣ xir n Ugawa, neɣ n Amazing, neɣ Uferciḍ, neɣ bɣiɣ kan ay atmaten ad wen-d-iniɣ, aql-iyi ay k-id-sliɣ akkaki, aql-iyi choquée, je suis vraiment en choc. Si yaɛraki ur nesɛi isem, si lexmaǧ-agi, amek akken i s-iqqar Mihub d lexmaǧ, c'est pas possible. Ur fhimeɣ ara amek, yeɛni, neqbey, neḍfer ayen at yecban waki. Yeɛni, vraiment, je suis émotive d'apprendre belli que la religion-yaki tefka i inselmen, ad d-iniɣ aɣyuy, aɣyuy, ḥaca n uɣyuy, yeɛni, aɣyuy s lqima-s, s leqder-is, ur ẓriɣ amek ara t-tsemmiḍ i ṣṣwayef-agi i yettenkaren ar tullas timecṭaḥ tiqaqin, et puis heddren, amek ara txedmeḍ, ma yella waya, aql-i kan choquée, aql-i d ayaki, f annect-agi kan i d-uyiɣ, ad awen-d-iniɣ belli je suis sous un état de choc. Tanemmirt imi ɣ-d-tessakayem, imi ɣ-d-tettakem irkul ayen yeffren akk ldaxel, unat-agi, tzuyixt-agi n Muḥemmed. Tanemmirt-ik a gma, afud igerrzen. Tanemmirt-im a Yasmin, mliḥ mliḥ. Tanemmirt-im a weltma. Tanemmirt-im pour les encouragements, for the support daɣen akid. Agawa, gma-tneɣ Agawa. Oui, Amaziɣ, ma tesleḍ ayagi yettwabdaren ɣef yiwen, d ṛṛasul, d ṛṛasul, d imceggeɛ n Ṛebbi. Yella Ṛebbi iceggeɛ-d amdan d imceggeɛ, wagi f ay nettmeslay. Ass-agi, ma d-tessentiḍ akkagi timucuha-agi, ayen ixdem, ayen issexdam, xaṭer yella win umi qqaren le sage, neɣ amek i sen-qqaren nekni, amɣar azemni. Ur d-tbeddareḍ ara fell-as ayagi f lexdayem-is. Muḥemmed ur yewwiḍ ara ad d-yettwabder ula d amɣar azemni, c'était quelqu'un de sage. Acu la sagesse yesɛa Muḥemmed? Acu wigad-agi ur terran ara taseddart-agi n umɣar azemni, ala, rran-t d imceggeɛ n Ṛebbi. Netta ula d amɣar azemni, ula d win yesɛan la sagesse, ma yella ad temmɣeḍ di tudert-is, ur tettafeḍ ara tudert-is d tuqbiḥt am tagi n wagi, am umceggeɛ-agi n Ṛebbi. Atan, ass-agi ddem-d win i d ak-yehwa, yettwabder belli c'était un sage, ahat limer ad temmɣeḍ di tudert-is, ad tafeḍ d tudert am tudert akk n yemdanen, ur tesɛiḍ yeɛni acu n wayen n diri yexdem neɣ n lɛar yexdem. Yerna ad tafeḍ kan belli yettwabder fell-as belli c'était quelqu'un de sage, d amɣar azemni, d amdan i t-iferrun, iferru tilla. Am nekni di tudrin-nneɣ akken akk nella d Iqbayliyen, anta taddart deg ulac, anida ur tettafeḍ ara ama d amɣar ama d tamɣart iferrun tilla. Ttafen-d tifrat i wuguren, ferrun tilla. Ferrun tiyirisa icudden, ferrunt-t. Yettwabder fell-asen wawal belli d imɣaren izemniyen neɣ d imusnawen neɣ d at leɛqel. Ma d-ḥkuḍ timucuha n Muḥemmed, tzemreḍ ad d-tiniḍ belli yella d bab n leɛqel neɣ d amɣar azemni? D awezɣi, d uqbiḥ, tudert n Muḥemmed d tuqbiḥt, siwa ayen iqebḥen, ayen icemten i yexdem, yerna-yas, yerna izzazel idammen n yemdanen. Wagi yuɣal d imceggeɛ n Ṛebbi. Mlet-iyi ay atma. Mlet-iyi ma d imceggeɛ n Ṛebbi wagi. Imi ur yuklal ara ad d-yettwabder wawal fell-as, xas ulamma ad d-nini d amɣar azemni, ur yewwiḍ ara. D amɣar aweḥci, d amɣar aciṭani, d amɣar uqbiḥ, ccib u lɛib. Atan wacu ilaq ad d-yettwabder ɣef Muḥemmed. Wigad-agi ak-qqaren d wagi i d-iceggeɛ Ṛebbi likay yutammim makarim l-axlaq. S txuzziḍt d teqrurt tamecṭuḥt. Atan wawal ɣer-wen. Tanemmirt-inek a Agawa, tanemmirt-inek a gma. Malheureusement, d ayen i yellan. Akka i d-yenna gma-tneɣ Farciḍ. Amenfaɣ inselmen, c'est une question de temps. C'est une question de temps kan. Ad ifak akk lǧehl-agi ɣef tmurt taqbaylit, ad irfed akk lɣemma-agi, d ukellex-agi ken-ttkellixen akken d-yenna seg la puissance, ttawin-awen-d izamaren, ssedhawen-ken, xeddmen-awen leǧwameɛ, tenwam ɛni wissen d acu txedmem. Ruḥ ad tcebḥem leǧnas. Ad teẓrem amek i amack-i tamɛict mebla lislam, mebla idammen, mebla ddin, mebla zzawaǧ ṣṣaɣira, mebla liftiḍaḍ, labkar, mebla akkit. Ad teẓrem amek i amack-itt temɛict berra i lislam. Gma-tneɣ Tasta, ur ẓriɣ ama dagi i yella. Tastas dagi, azul fell-awen. Azul fell-ak. Azul, azul, azul fell-awen irkulli, azul ɣef gma-tneɣ Agawa, Agawa. Azul a Tastas. Azul, azul fell-awen, azul irkulli. Azul. Tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt ɣef wayen ara txeddmem. Aṭas ad tessakayem, aṭas fkan-ken akk tuɣalem d lemtul n wayen yelhan i tuɣalem. Tanemmirt fell-awen. Nekk bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ, axaṭer sliɣ ad yili Ugawa. Ay Agawa, ɣef inna-tagi ayen akka yexdem Ɛumar Ayt Muxtar. Kabili, tura yuɣal yekkes-as Kabili, yerra jmeɛ liman. La mosquée la d acu-t? La mosquée de Paris. Di leɛnayt-ik sbeṭlet-tt. Ad yekkes, ẓriɣ ad yefk isem-is netta. Tura kkiɣ akka mmeslayeɣ akked-s. Nniɣ-as ẓriɣ, ṭixxer-ik, ur tt-tuci ara la Kabyle, ur tt-tuci ara les Kabyles. Efk isem-ik. Ur tezmireḍ ad s-tiniḍ lǧameɛ n Ayt Muxtar. Tzemreḍ quand même ad yeǧǧ isem-ik, yelha, ad iḍu. Meqqar ma ḍrant-d din, ḍrant-d lbumbat, meqqar ad ruḥent kan ɣef yisem-ik. Mačči ɣef yisem la Kabylie. Mačči ɣef yisem la Kabylie, icmet. Icmet, yeffeɣ-aneɣ-d d aɛiniḍ. Ẓriɣ d aɛiniḍ i la Kabylie winna. Ɛumar d aɛiniḍ. Di leɛnayt-nwen sbeṭlet-tt, axaṭer yeqqar, ma tebɣiḍ ad d-tiniḍ, ana ad d-ruḥeḍ, aql-i sɛiɣ anejmuɛ, ruḥ dihin, ur ttruḥuɣ ara ar rriḥa n lislam. Ini-k ad nennejmaɛ, ila ugawa, ila win, ila win, ila win, ila uferciḍ. Ma di leɛnaya, nekk dagi bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, ad ken-id-weṣṣiɣ, init-as ala. Ad yekkes isem-agi la Kabylie, yefk isem i s-yehwan. D acu d aɛiniḍ, aṭas, aṭas, d acu d aɛiniḍ ur t-nefhim ara? Iɛiniḍ, iɛiniḍ d tuɣmest-nni d-yernun ɣef tuɣmest tayeḍ. Tanemmirt, tanemmirt. Voilà, wagi umi qqaren iɛiniḍ. Voilà, wagi xas ini-s, ur ttuɣal ara d iɛiniḍ la Kabylie. Tixra-nneɣ akkin-a, ay qqar mačči d isem-im kemmini, mačči d kemmini, neɣ-as d lliɣ, lliɣ yella yisem-iw, d taqbaylit i lliɣ, yella yisem-iw, tixra-yi i lǧemɛa-agi ma tefkiḍ isem n la Kabylie. Efk-as isem-ik, efk isem n jeddi-k. Zeɛma yebɣa ad iɛiwen Fransa. Anef-asen i Fransa, anef-asen i ministre de l'Intérieur ad yefru tifrat-is n lislam-ines. Kečč lha kan d lislam-nni n tmurt amek ad tefruḍ. Aha, xaṭer yebɣa lbiznas. Atan ad ixdem aḥelluf, ad ixdem les salles, ad ixdem restaurant, ad yeḥku akk acu yexdem. Safi lbiznas ara yexdem dinna. Ad ixdem lbiznas, ad yesfeḍ la Kabylie. Init-as xaṭi, ur tetttuci ara la Kabylie. Anef-as, ur tbeddil ara lislam. A zeɛma ad nḥader ɣef arraw-nneɣ, atan ad keččem di lislam ur negmin, ur nfaq ara. Non, anef-asen. Lislam asmi ara nwali indépendance, neẓra amek ara nexdem i warraw-nneɣ. Arraw-nneɣ ad ten-nsellek. Ɣad iṭixer kan yiwen atagi yexdem akkagi, isem-agi yefka i Leqbayel. Init-as-d kunwi di tlemmast, barra-yas abrid. Ad ixdem acu s-yehwan. Yebɣa ad ixdem lbiznas, ad yerbi ad ixdem snat. Imi lameɛna ad iṭixer ur tetttuci ara la Kabylie. Ad iṭixer i jmeɛ liman-agi n Leqbayel. D Leqbayel yeqqar jmeɛ liman. Ad iṭixer i yisem-nni i as-yefka lǧamaɛa, isem i lǧamaɛa i as-yefka la Kabylie. Ad iruḥ ad immet akken xas bla lawan. Ad iruḥ ad immet. Ad aɣ-icmet. Ad aɣ-icmet a leǧnas. Tesliḍ? Ferḥat ay ilḥeq-d i wala indépendance, iṭixer akk i temsal-agi icemten akkagi, netta ad aɣ-t-id-yerr, ad aɣ-issimes, ad aɣ-iḍer ubefsus. Wala d ayagi, aql-i wellah yezɛef-iyi-d si live-agi nniḍen, c'est pour ça mi akka ken-id-ufiɣ kenwi, nas wellah ad as-d-ayiɣ imi ugawa meqqar akked Ferciḍ, ar d as-inin meqqar ad as-d-askin ɣef tewwurt. Kkset-as awal-agi, ini-as xaṭi ur neqbil ara, ur neqbil ara. Voilà. Tanemmirt-nwen ihi ay atmaten. D ayi bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ. Tanemmirt aṭas, tanemmirt. Fkiɣ-awen lehna. Yukan ay afeɣ anda ad xedmeɣ, nitni wala ad d-ɛeddim ur ssineɣ ara. Tanemmirt-ik ihi, ṣaḥit a gma. Tanemmirt a weltma. Tanemmirt. Afud igerrzen a weltma, tanemmirt-im. Ṣaḥit, ṣaḥit. Message-inem ibleɣ. Tanemmirt, tanemmirt-ik s tussda, tanemmirt-nwen s tussda. Irkelli, ya? Irkelli, akken tellam. Tanemmirt a weltma, bon courage, tanemmirt. Donc, un message qui est tellement, je ne suis pas concerné deg Fransa, donc ur ẓriɣ ara ɣef wacu i wen-d-hedreɣ ay agawa. Peut-être kunwi tfehmem-tt-id mliḥ. Nekkni kan d acu, ad nuɣal toujours ar usentel-nneɣ, ar usentel n Muḥemmed, d usentel n Ṛṛasul, d usentel n Allah, d usentel n lɛulama, d usentel n lɛulama. Asmi ad d-inin lɛulama-agi-nsen, ad d-inin acu xeddmen i teqcicin timecṭaḥ. Bɣiɣ ad d-rnuɣ kan akkagi, yiwen, un petit chapitre kan akkagi, neɣ, parce que xaṭer akkid aṭas les points i yellan, ad neddu kan akkagi un petit peu vite. Donc, yenna-d belli, yenna-d Lmuɣni Ibn Qudama, ayetma, ini-k, en cas tuɣem-d deg sin yid-wen, tkuṭizim, tuɣem-d akamyun. Ah, plutôt, mačči akamyun, tuɣem-d tameṭṭut. Ini-k ad d-taɣeḍ tameṭṭut deg sin yid-wen. Ini-k après, tuɣem-tt-id vierge. Ini-k après ad tt-inekkeḥ yiwen, parce que xaṭer nekk i d-tt-id-yefkan ziyada ɛni l-axer. Ini-k فأفضاها إحداهما بوطئه. Ini-k icerreg-as din leɛwanṣer n Ṛebbi-s, ini-k إحداهما. Ini-k, mbeɛd akid d acu i ilaqen deg les cas amiga-dagi. Ha, tnih lehdur inselmen iḥemmlen. Ini-k Ibn Qudama, ini-k فعليه, ini-k ثلث قيمتها. Ini-k, c'est-à-dire tuɣeḍ-tt-id s 100000, ini-k ad d-tefkeḍ thuluth. Ad d-tefkeḍ thuluth lqima-nni-ines. Ini-k لأن الإفضاء في الحرة يوجب ثلث ديتها، فوجب في الأمة ثلث قيمتها في المهر. وما هي قيمة مهر الأمة؟ D acu-t lmehr n l'ama? I d-nnan lɛulama, nnan-d d lqima-nni-ines. Teswa amelyun, d tin i d lmehr-ines. Teswa 10 imelyunen, d win i d lmehr-ines. Teswa 100000, d win i d lmehr-ines. Supposons, tameṭṭut-agi teswa 300 000 dinars algériens, 3000 dinars algériens, 300000 s teqbaylit. Donc, 300000 i teswa, ini-k ma tcerrgeḍ-as leɛwanṣer-is i l'ama-agi, donc, akka deg sin yid-wen, donc, ameddakel-ik ad as-trumbursiḍ thuluth. Ad as-tefkeḍ 100000 i umeddakel-ik. Ha, tettah tneslemt. Ha, tnih lehdur igerrzen ayetma. Lehdur-agi jamais, grand jamais ad sen-teslem anda nniḍen. Wagina, tis snat. Yenna-d isem-is Uferciḍ, deg le début-nni, Ferciḍ, bɣiɣ ad k-d-iniɣ lhedra-agi-nni, tellement ttuɣ-tt, donc mmektaɣ-tt-id comme xemɛet dagi en prise de note, bɣiɣ ad ak-d-iniɣ fell-as en même temps. Donc cfiɣ deg la première intervention-ik, en tout cas. Donc aytma, acḥal d tikkal inselmen dagi ad d-yali, akini tella lmukataba, ad tkatbeḍ, ad tt-id-tawiḍ deg lḥerb, ur tt-testuciḍ ara akkit, tukatibuka, ad tt-terreḍ ar imawlan-is, neɣ ad tt-terreḍ ar lehl-ines, neɣ ad tt-terreḍ ar umeddakel-is, neɣ ar wergaz-is, quel que ce soit, mebla ma testuciḍ-tt akkit. Or que dagina ar nruḥ ar lmuṣannaf n Ibn Abi Cayba, ad nejbed ak-t-id kima lɛada inselmen, nekkni xaṭer s lmaṣadir d lmaraǧiɛ, anda i d-yenna Saɛid ben Lmusayyib: في الرجل يكاتب امرأته ويشترط عليها في المكاتبة. D acu ay يشترط عليها, aytma? F acu heddren inselmen, azul a gma? Heddren f lwaṭ, ويشترط عليها أن يطأها. ويشترط عليها d acu? أن يطأها. Ad s-xedmeɣ lmukataba, ma bɣiɣ, supposons bɣiɣ ad xedmeɣ lmukataba, tameṭṭut, wwiɣ-kem-id, ukreɣ-kem-id, ad kem-rreɣ ɣer uxxam-im s 10 melyun. Mi asma xedmeɣ lmukataba, ad cerḍeɣ d acu? Ad cerḍeɣ ad ṭṭseɣ yid-m. Ini Ibn Qudama: وقال لا بأس به وله شرطه وله أن يطأ. Ha Si Muḥemmed, ha. Ha, isem-is akken, a Saɛid Buyẓri, Ccix Ɛebderreḥman, Ccix Kiki, Ccix Ɛemran. Aha, kan ṭra, ayaw kan ṭra, d-ndmet les livres, ad nẓer ma d-tazrem, ad ɣ-d-tesfehmem, nekkni ad wen-d-iɣer, nessen taɛrabt, ad wen-d-nɣer. Sfehmet-aɣ-d kan acu lmeɛna-s lehdur-agi, acu lmeɛna-s lfuḥa-agi. حدثني يحيى بن آدم عن حماد بن سلمة عن يحيى عن سعيد بن المسيب في الرجل يكاتب امرأته ويشترط عليها في المكاتبة أن يطأها، قال: لا بأس بذلك وله شرطه وله أن يطأها. المجلد 3، صفحة 418. Ha Si Muslim. Akkagi ṣḥi txeddmem, sma ṭṭfem tameṭṭut n medden, ur tettarram ara imawlan-is alma tekkam-as, alma txemmem-as axemmuj, d ṣṣeḥ akka i tettwaxdamem, d tigi i d laxlaq-nwen, tettaddamem-d lmaṣadir-nwen deg les livres-agi, tettaddamem maṣdar laxlaq-nwen, daxel les livres-agi llant, non? Daxel les livres-agi tettaddamem lmaṣadir laxlaq-nwen, neɣ xaṭi? Tigagi les sources n laxlaq n dagla-nwen, d ifuḥan-agi, d rriḥa-agi-na. Ṣṣbeḥ qqareɣ, j'ai envie de vomir deg ṣṣbeḥ. Ad teṭṭfem taqcict, ad terrem tettiqi, ad terrem imawlan-is, ad txedmeḍ lmukataba, ad s-tiniḍ alma lekḥeɣ-kem. Et ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite. C'est vraiment, c'est une question de temps, am netta aytma, c'est une question de temps. Ad ifak akk lǧehl-agi, ad nessedrem kullec, ad nfak, ad nuɣal ad nettali live, ad neḥku timucuha, tiqsiḍin, les blagues, ad neḥku n'importe quoi. Lmuhim, mačči f lfuḥa-agi-na. D acu lfuḥa-agi? Sɣur-wen aytma, cwiṭ sɣur-wen, cwiṭ sɣur-neɣ, cwiṭ sɣur-wen, cwiṭ sɣur-neɣ, alma nlikidi akin, nekkes akin lfuḥa, nekkes akin zzmer. Surtout, surtout aytma, nekki i ttlumuɣ à chaque fois lmureqqiɛin i d-yessin akin sur les télévisions, les plateaux n TV. Ama les professeurs, ama la dakatira, sklaxen imɣaren, sklaxen lɛibad, ttkellixen cceɛb, ttkellixen leqbayel. Aytma, la pourriture-agi, nekkni ur tt-nesɛi ara deg tmurt-nneɣ. Tafriqt Ugafa zik-nni, nesɛa Dihya, c'est une reine. Asmi d-yusa lislam, yebɣa ad tt-yerr ناقصة عقل ودين, bɣan ad tt-rren d ssabiya. Bɣan ad tt-rren تباع وتشترى في أسواق النخاسة. Akken i wwin akken tijiddatin-nwen-inu daɣen. Zenzen-tent s ifelfel, s kilu felfel. Ad tawiḍ zzella. Akken i d-yenna Hicam ben Marwan, ini-as, leɛmer nwala tilawin icebḥen, Ɛebdelmalek ben Marwan, ini-as, leɛmer nwala tilawin icebḥen am lbarbariyat. Ini-as, من أراد أن يتخذ جارية للتلذذ فليتخذها بربرية المائلة للأعين. Ass-agi-na, imsakit Leqbayel, xaṭi, Rrasul meskin, ixdem akka Rrasul, Rrasul-nni meskin, yezzi-as-d rrṣaḍ yiwen n lǧar-is meskin, ini-as, Wallah, vraiment, aytma, yeɛni, rien à dire, sincèrement. Sincèrement, rien à dire. D acu kan, isexra-wen-d Allah Ɛazza wa Jalla, isexra-wen-d agawa, aferciḍ, nekk, amazing, et cetera, atmaten-nneɣ iqeddcen akkagina, ad wen-d-nesken lxurafat-agina, بحبر على ورقة, s les livres-nsen. Xaṭer nekkni, lukan i yella ṣṣaḥiḥ Abu Jahl, talti pire, neskanay-awen-d les livres n dagla-nsen, les références n dagla-nsen. Ha-ten-i aytma f wacu heddren. Akken akka d tasawent. Nekkini acḥal-agi bɣiɣ ad hedreɣ ɣef usujet-agi, akken akka tasawent, ḥader ad iyi-d-yini yiwen ulac zawaǧ ṣṣaɣira, parce que tura zawaǧ ṣṣaɣira dayen nfuk lehdur fell-as. Ur zmireɣ ad uɣaleɣ ar deffir ad hedreɣ, ur zmireɣ ad redoubliɣ. Ad hedreɣ ɣef zawaǧ ṣṣaɣir. Dayen, ndipasi tura, ad nɛeddi ar tkeddant nniḍen, nehder f lfatq d lifḍa. Diyat lifḍa tura, taqcict tamecṭuḥt tcergeḍ leɛwanṣer-is, amek ara nexdem? Ittusemma zawaǧ-agi ṣṣaɣira, xlaṣ, dayen, atan deffir-nneɣ. Atan deg lpasi, dayen, nɛedda-yas tura, nsuli cwiya niveau, nuɣal ar ṣṣabiya, akken wen-d-qqareɣ deg ṣṣbeḥ, nuɣal lfatq, nuɣal ur nekkat ttiqi zdat zdeffir, ur nekkat ttiqi wara, akk dayagi nhedder. Anta yiqin ur tettiqi wa teqcict n 25 neɣ 30 sna, tettiqi teqcict n 5 snin. Atan wal ɣur-wen aytma. Ahat win yesɛan awal ad yintervenu. Nekk ad kemmleɣ kan uqbel ad neffeɣ seg usujet-agi lmukataba, axaṭer aṭas i iregglen ar lmukataba-agi kini, ma taweḍ tameṭṭut esclave, ur tt-testuciḍ ara ma ur tebɣa ara, ccɣel ak-tini, c'est acte, ad texdem lmukataba, soi-disant ad txelleṣ iman-is i wakken ad truḥ, ccɣel ad tettmuddu, c'est des tranches, ad temsefhameḍ akk yid-s, mi tekfa les tranches-nni ad truḥ. D lekdeb. Ulac, ma kac menha ccɣel-agi, acimi? Axaṭer dagi d ssiyed-ines muxayyer. Muxayyer, d netta i yeẓran est-ce que, yeɛni, tesɛa lxir. Yenna-k, إن علمتم فيهم خيرا. Axaṭer awal n Ṛebbi d acu d-yenna di surat Nnur, yenna-yak, فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا. D anwa yeẓran sɛan lxir? D win i ikesben taklit-nni. Safi, win i ikesben taklit-nni, ma yella iruḥ-d wakli-nni neɣ taklit-nni, tenna-yas, أكاتب نفسي. Ma yella ssiyed-nni iwala ur tesɛi ara lxayriya, ur s-yettsarriḥ ara. Par exemple, Ibn Kathir d acu d-yeqqar, إليك وقوله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا. هذا أمر من الله تعالى للسادة إذا طلب منهم عبيدهم الكتابة أن يكاتبوهم. Ihi, yeqqar dagi, c'est un ordre sɣur Rebbi, soi-disant, ma iruḥ-d wakli neɣ taklit, ad tdemandi lmukataba i ssiyed-ines, ad yeqqar بشرط أن يكون للعبد حيلة وكسب يؤدي إلى سيده المال. Ad yeqqar acu kan, ilaq akli neɣ taklit-agi ad tesɛu une rente, ad tesɛu, ad s-d-kecmen iṣurdiyen i wakken ad txelleṣ iman-is ukan tuɣal libre. لكن الذي شارطه على أدائه. وهذا ذهب كثير من العلماء إلى أن هذا الأمر أمر إرشاد واستحباب. Ad yeqqar lamer-agi, ccɣel, ma tebɣa. Tzemreḍ ad tessexsiḍ amikru-nni? C'est micro, s'il vous plaît. Yenna-k ccɣel-agi من المستحب, mačči d lwajib. Yenna-k لا أمر تحتم وإيجاب، بل السيد مخير، بل السيد مخير إذا طلب منه عبده الكتابة، إن شاء كاتبه وإن شاء لم يكاتبه. Yettsemma ssiyed d netta i d Ṛebbi lmeqla. Ma yebɣa ad s-iserreḥ, ad s-iserreḥ, ma ur yebɣa ara, ulac tagi n bessif. Ulac tagi n bessif. Yerna aṭas n lmaraǧiɛ i yellan di ccɣel-agi. Par exemple, daɣen yesɛa, tella, yella qqaren-as بداية المجتهد ونهاية المقتصد، الجزء الخامس، par exemple, الصفحة 473. Acu k-yenna? Yeqqar-ak dagi, هل عقد المكاتبة واجبة أم مندوبة إليه؟ فمن مسائل هذا الجنس المشهور اختلافهم في عقد الكتابة، هل هو واجب أم مندوب؟ Yenna-yak أن يطلبها العبد ويأباها السيد، yenna-yak llant snat lḥalat. Ad yeddumandi wakli, ad tt-iqbel ssiyed, yenna-yak neɣ ad tt-yeddumandi wakli-nni, ur tt-iqbel ara. Yenna-yak dagi, أن يطلبها العبد ويأباها السيد، وفيها قولان. الأول لعكرمة وعطاء ومسروق وعمر بن دينار والضحاك بن مزاحم وجماعة أهل الظاهر أن ذلك واجب على السيد. Wigi zeɛma tenna-d soi-disant ma tt-yeddumandi wakli-nni d lwaǧeb i ssiyed ad s-iserreḥ. وقال علماء الأمصار لا يجب ذلك. Ma yella d علماء الأمصار yenna-k, non, mačči d lwaǧeb. وتعلق من أوجبها بمطلق الأمر. وأفعل بمنطقة على الوجوب حتى يأتي الدليل بغيره. وروى ذلك عن عمر بن الخطاب وابن عباس واختاره الطبري. الطبري رجح القول زعما بالوجوب. وتمسك الجمهور بأن الإجماع منعقد على أنه لو سأله أن يبيعه من غير لم يلزمه ذلك. Ma yella d lǧumhur, ak-yeqqar non, mačči d lwaǧib, ak-yeqqar xas yeddumandi ad t-yezzenz neɣ ayen nniḍen, mačči d lwaǧib ad s-iserreḥ neɣ ad t-yezzenz. ولم يجبر عليه وإن ضوعف له في الثمن. Ak-yeqqar, ولم يجبر عليه وإن ضوعف له الثمن. Ak-yeqqar ulac kra ad tbessfeḍ fell-as, ad tserrḥeḍ i l'esclave-nni, xas yerna-yak ssuma, xas yeddubli-yak ssuma. وكذلك لو قال له أعتقني أو دبرني أو زوجني لم يلزمه ذلك بالإجماع. Yeqqar daɣen, ma yella ak-yini as-yini serreḥ-iyi, neɣ asmi ara temmteḍ ad uɣaleɣ, دبرني, asmi ara temmteḍ ad uɣaleɣ d lḥur, neɣ zewǧ-iyi. Yeqqar mačči obligé ad s-yexdem akk ccɣulat-agi, win i t-ikesben. بالإجماع. فكذلك الكتابة, yeqqar, même الكتابة c'est la même chose. Yeqqar di الإجماع, المكاتبة ليست بواجب، لأنها معاوضة فلا تصح إلا عن تراض. Ad yeqqar ur tṣeḥḥa ara, ad yeqqar ḥaca ma tella s le consentement di sin yid-sen, ama d ssiyed-nni, ama d akli-nni. Ma yella msefhamen, ok, ma yella ur msefhamen ara, mačči d ddreɛ. وقولهم مطلق الأمر يقتضي الوجوب صحيح، لكن إذا عري عن قرينة تقتضي صرفه عن الوجوب وتعليقه هنا يشترط علم الخيرية فيه. Ad yeqqar dagi, yella yiwen n ccerṭ, ma yella ssiyed-nni yeẓra akli-nni-ines, d netta i yeẓran est-ce que yesɛa lxayriya neɣ ur yesɛi ara. Ṣafi, d netta ara yeddisidin ad s-iserreḥ ur s-yetterriḥ ara. فعلق الوجوب على أمر باطن. Ad yeqqar, même wigi d-yennan belli d lwaǧeb ad s-serrḥen, ad yeqqar lwuǧub-nni yettwaɛelleq ɣef lḥaǧa i tt-yeẓran ḥaca ssiyed-nni. Tfehmeḍ-iyi? Ṣafi, en grosso modo, ma yella ssiyed-nni ur yebɣi ara ad s-yebru, ur yebɣi ara, ulac wa t-iḥettmen, ulac wa t-ifursi. وهو أمر باطن فيرجع فيه إليه ويعول عليه، وهذا قوي في بابه. Yeɛni, en grosso modo, ma yella ssiyed iwala belli ulac lxir deg-sen, ur s-yetterriḥ ara. D ayagi i yellan. Ma wid i d-yennan belli d lwaǧeb, lwaǧeb-nni icudd ɣer lbaṭin. D acu lmeɛna-s icudd ɣer lbaṭin? D ssiyed-nni i yeẓran d acu yellan deg wakli-nni. Est-ce que ad s-iserreḥ neɣ ur s-yetterriḥ ara? D ayagi i yellan. Ma yeẓra ur yesɛi ara lxir, ur s-yetterriḥ ara. Après, lxayriya-agi, اختلف أهل التأويل comme d'habitude. Wa k-yini, lxayriya-agi cudden-tt liman, yettẓalla d liman, d lmuttaqi, wa k-yini cudden-tt s aydat, cudden-tt ar lmedxul. Ma yella, yeɛni, akli-agi yesɛa la rente, neɣ yesɛa ansi d-kecmen iṣurdiyen. Voilà. Atan wala ɣur-k a Maziɣ. Tanemmirt-ik, a Ferca. Merci beaucoup pour les explications, a gma. Donc, neqqar toujours, nutni xaṭer nekk-id, igad-agi d-qqaren, nekk-id selmen belli, xaṭer acebbeḥ-agi, la vitrine-agi d-xeddmen akka s berra, lmukataba. Lmukataba akken i d-yenna belli إن علمتم فيه خيرا. Lxayr-agi, nekk-id d-nniɣ awal-agi aneggaru, mxalafen fell-as, wayen yekfi liman, wayen yekfi lislam, wayen yekfi lɛamal, wayen yekfi lmedxul, yal yiwen d acu i d-yenna, yal yiwen f acu i icudd lxayr-agi-na. Ini-k yiwen, par exemple, yesɛa tibḥirt meqqert, yessexdam-it, par exemple, ama d argaz ama d tameṭṭut, yessexdam-it, yufa belli arrondement, donc, yufa fell-as arrondement, yesɛa ddreɛ ad t-iṭṭef. Ini-k le contraire, akken i yezmer daɣen. Matalan, yufi wala fell-as arrondement, yufa-t d lɛebd n diri, ad t-izenz, ad iqbel lmukataba-nni-ines, ainsi de suite, yal yiwen ar wacu i tt-icudd. Mais liǧmaɛ akka i d-tenniḍ, nnan-d belli mačči obligé, mačči obligé ad s-ixdem lmukataba. Tagina d amezwaru. Tis snat, akken i d-yenna deg lmuṣannaf Ibn Abi Cayba, ini-k belli ma yexdem lmukataba, اشترط في المكاتبة أن يطأها فله ذلك وله أن يشرط أن يطأها. Donc, aytma inselmen, c'est pas la peine ad teffrem deg uxemjan ur tezmirem ad tqamem. Axaṭer nekk-id ad ken-id-nessekfel. Ẓret kan f aniwa tesxurḍem. Mais nekkni, yuɛer ad teskiddbeḍ cwiṭ fell-aneɣ. Parce que xaṭer les textes-agi-na, on connaît les textes, donc c'est pas la peine. Ruḥ ẓret anda ad tesɛeddiḍ kan ddwabel-ik. Mais yuɛer ad tesɛeddiḍ ddwabel-ik anda i yella, anda i llant les livres, d wanda i yella le savoir, d wanda i yella l'internet, anda i yella lɛilm, ce n'est pas possible.